fokkun ach kapong ngonuk, ese pwan nifinifin ia ka tune in me ia. Ika mo kopwe fitikich seni Merika, Hawaii, ika pwisin pwan Guam ika fen nemen Chuuk, ese fokkun pwan nifinifin ia ka nonnom ia, ach kapong ngonuk non iten ach Samon Jises, seni ach ei fansoun ngeni ena fansoun ka nonnom non, iwe fokkun nesor annim ngonuk. Ikenai sipwene pwan soposopono non ach fenikis, ngang upwe kan tingor ngonuk kopwe fitiei sipwe iotek. Nge me mwen ach sipwe iotek, ua chok kan pwan mochen upwe affata ngonuk nouch ei wokisin me ach ei nesen ikenai. Nouch ei wokisin ikenai iwe sia angei seni ewe puken Aisea, Aisea sopun 6 wokisin 8. Ach itenap sia era, Ngang iei, tiniei. Ngang iei, tiniei. Ika, Here I am, send me. Here I am, send me. Sipwe iotek. Samach Kot mi unusen napanap tekia non nang, sia fakkun kinisou me mwareituk ren om umoumoch, om kirekiroch me om tong ngenikem. Ai Samon Jises, kose kan mochen kopwe emwenikem o tumunukem. Fang Ngun mi Fel epwe nonnom rem. Emwenikem non om kapas main pun netipem epwe pwonueta nge esap pwisin netipem, esap pwisin mochenim. Kinisou chapur ngonuk Jiowa Kot non nang, non iten Jises Kraist sia iotek me tingor omusano ach tipis. Amen. All right, iwe sipwe mo ausening ngeni echo kon. Ei kon sipwe ausening fengen era, Kot i mi ach chon tumun. Kot i mi ach chon tumun. Kot en mi ach chon tumun, chon amanau. O pwan en mi ach nenieno, iwe ach riaffou osupwang kana non fonuen fan meinisin. La la, non nenien, pwapwan souneng, pwapwan souneng, sori affou weires, pwapwa feinfeino chok. Non nenien, pwapwan souneng, pwapwan souneng, sori affou weires, pwapwa feinfeino chok. Ra feioch, ra feioch, chon anitong, chon anitong, pwinin re, pwinin repwe pwan kuna, repwe kuna Kot. Ra feioch, ra feioch, chon nimoch nenuker, pwinin repwe kuna, repwe kuna Kot. Ra feioch, ra feioch, chon anitong, chon anitong, pwinin re, pwinin repwe pwan kuna, repwe kuna Kot. Ra feioch, ra feioch, chon nimoch nenuker, pwinin repwe kuna, repwe kuna Kot. Sa non ei nengin chon tinano non manauach pwe Kot epwe ngenikich niwinin ach tipis. Sa non ei nengin chon tinano non manauach pwe Kot epwe ngenikich niwinin ach tipis. Pun minne mwan a fotoki, i chok kene non ewe ran lapalap. Pun chon fofot non ngun, pun chon fofot non ngun repwe angei manau. Nge chon fofot, nge chon fofot non fituk repwe kini manau. Pun chon fofot non ngun, pun chon fofot non ngun repwe angei manau. Nge chon fofot, nge chon fofot non fituk repwe kini manau. Iwe fokkun pwan kinisou chapur me mwareiti Kot ren ewe murinnon music seni Yonder Ninni. Mei fokkun pung pwe ma chon fofot non Kraist, iwe repwe ani manau esemuch. Kose mochen ngang upwe kan tingor ngonuk, kopwe fitiei sipwe iotek. Sipwe iotek me mwen sipwe wau ei kapasen Kot. Pwe Kot epwe pwisin pwan emwenikich non an kapas. Sipwe iotek. Samach Kot mi napanap non nang, sia kinisou mwareituk ren om umoumoch, om kirekiroch ngenikem. Kinisou chapur ngonuk ren om tongeikem, kosap mut ngenikem aipwe nom non rochopwak, aipwe nom non watten riaffou me osukosuk, nge ka fen pwon pun ka ngenikem ewe tufich me pochokun am aipwe tongeni overcomers. Ai Samon, kose mochen kopwe suki om kapas ngenikem, kose mochen kopwe aporausa ngenikem om kapas. Kot, aua suki netipem ngonuk iei nesosor, kose mochen kopwe tonong kopwe nemeni. Please, Father, I beg you, nonnom non am, pwe kopwe emweni manauem, kopwe pwan pwisin akkotu non manauem. Non itom Jises aua iotek. Amen. Iwe, sipwene tonong ei ach nesen ikenai. Ach itenap iwe sia era, Tiniei, ngang ei. Ika send me. Here I am, send me. Nouch wokisin iwe sia angei seni ewe puken Aisea, Aisea sopun 6 wokisin 8. Iwe me mwen ach sipwe soposopono ienen poraus, itenapen ei annea era kunaien Aisea me an ko me ren Kot. Kunaien Aisea me an ko me ren Kot. Iwe, era non ei fansoun Aisea a nonnom nge era a kuna ewe Samon a mot won nenien motun king mi fokkun tekia nge nepununufan ewe a uruno ewe Ngun mi Fel, ika ewe imwen fen ren. A uruno ewe imwen fen ren nepununufan ewe Samon ewe. Era serafim ra uta unukun ewe Samon nge emon me emon neir ra onofoch poukasir. Ruofoch ra ponu ngeni won meser, ruofoch pecher, ruofoch ra as won. Iwe ra kokko fengen nefiner, a pin, a pin, a pin, three times. Ewe Samon mi unusen manaman, unusen fonufan a ur ren ningan. Iwe nupwen era Aisea a kuna ewe Samon mi napanap, era a fokkun noninen. Aisea a kota nge, iwe upwe nema. Upwe nemano pokiten ua kuna ewe Samon mi napanap nge ngang emon chon tipis. Iwe nongonongun asamanapen ewe imwen fen a chechech ren osen an kokko, nge non ewe imwen fen a ur ren tuwet. Iwe ua apasa, feiengawei, upwene mano pwe ngang emon mwan tipis ren ai kapas, ua apasa are tunnawei. Ua pwan imweimw nein aramas mi tipis ren ar kewe kapas ra apasa are tunnawer. Nge pesei ia kuna ewe king, ewe Samon mi unusen manaman. Mwirin emon nein ekkewe serafim a sito rei ren Aisea, iwe a amwochu poun, nepoun efou mochochen ewe ekkei a angei seni ewe rongen asor. Iwe a chur ngeni, ika tonu ngeni aewin Aisea. Iwe a ereni Aisea, nengeni ei mochen ekkei ua tonu ngeni amom. Iei om tipis a musuno meinisin. A pupungau a wes, om tipis ra musuno. Mwirin ua rong mwenien ewe Samon mi Napanap a apasa, io upwe tini? Nge io epwe ach chon kuno? Iwe ua ponueni, ngang ua mochen kopwe tiniei. Ngang ua mochen kopwe tiniei. Met ei e fis me non ei story? Ach sipwe chok kan recap nefinach. Paipen a aiti ngenikich pun, era non ei fansoun Aisea, emon soufos Aisea, a nonnom nge a kuna Kot me won an ewe motun king. Iwe era me non ewe imwen fen a fokkun uruno ren, era nepununfen Kot ewe. Iwe era mi wor ekkewe chon nang iter serafim, iwe ra kokkon nge repwe ni unusen Kot nge ra apasa, a pin, a pin, a pin ewe Samon mi Napanap. Fan unungat ar apasa ewe kapas a pin. Iwe era nupwen Aisea a sinei nge a kuna Kot. We are not entirely sure whether Isaiah saw God's face, ika a chok kuna napanapan iwe a kuna nepunun ufan ewe. Nge Aisea a era nge upwene ma, feiengau ngeniei upwene ma, pun ua kuna ewe Samon. Nge ngang emon mi tipis, awei, awei mi tipis. Ua anoni anon chon tipis. Ua pwan nonnom nenien rongorong ngeni anon chon tipis. Iwe, nupwen Aisea a kuna Kot non ewe fansoun, Aisea a sinei usun an tipis. A pwan sinei usun an nipwakingau. Aisea a pwan sinei usun an ukungau. Nge i fen Aisea emon noun Kot chon angang. Esap i emon chon nukun. I emon chon angangen Kot. Nge nupwen a wesewesen kuna Kot, kopwe era me, ese mefi an ukoch, ese pwan mefi an nafoch, nge Paipen a pwar ngenikich pun Aisea a fen mefi an nafangau. And that's the truth with all of us. Ngenikich meinisin. The more we get to know Jesus, the more closer we are with God, the more we will see ach nipwakingau. The closer we are to the light, fen pwan ina soposoponon ach sa pwisin pwan kuna ach nipwakingau, ach ukungau, me ach ifan wesewesen nafangau non ei angang. Usun ita nge eu kinas, nge nupwen sia nennenong non iwe sia pwisin kuna usun ach nipwakingau. Iwe ewe chon nang, emon nein ekkewe serafim ra aitiw angoch mochen ekkei me won ewe nenien asor. Iwe a tof ngeni awen Aisea, tof ngeni awen ewe prophet Aisea, iwe a ereni nge, nengeni, om pupungau a wesino. Om tipis a wesino. Nupwen ka arap ngeni Kot, kopwene fakkun mefi usun om nipwakingau. Iwe nupwen sia mefi ach nipwakingau, a chok wor eu mettoch sipwe fori. Ach sipwe feito ren Kot, pwe Kot epwe omusano ach tipis. Each time sia mefi ach nipwakingau me ach tipis, sisap fen su seni Kot. Sipwe fen feito ren Kot. Pun ina chok anen ach ngaseno. Amen. Ina chok anen om ngaseno, pwan ina chok anen ai ngaseno. Esap ai angang, esap pwan om angang, esap om fofforoch ika om tipachem, ai sineoch me ai tipachem, ewe epwe angasaei seni ai tipis. Ewe chok umoumoch an Kot mi pwano non Jises Kraist, ina met epwe tongeni epwe angasakicheno. Iwe, nupwen ewe chon nang a wes me tof ngeni awen Aisea, epwe mochen ekkei seni ewe rongen asor. Iwe, ewe Samon mi Napanap, era Kot a pwan mongungu sefan nge, iwe ion chok upwe nouni chon angang, ion chok upwe tinano? Era met Aisea a apasa? Aisea era apasa, Samon, ngang iei, tinieino. Samon, ngang iei, tinieino. Ngang mi kan saro fen pwan emotional ren ei ititin kapas Aisea era, Samon, tinieino. Pwe sipwe wesewesen kapas wenechar. Ion neich mi pwapwaiti ar epwe tonong ei angang? Nge fen pwan fan ekkoch nupwen sia tonong non ei angang, iwe sia fen pwan emweni usun ururun fofforun ei angang. Sia kan kuna ach nipwakingaw. Non ai experience non ei angangen Kot, iwe, ina pwe chok ngang iwe am chok ruemon mwan non ei angang non ach ei group. Upwe chok kan era ach ei group. Iwe fan ekkoch ua kan nennengeni kem ua kan ekieki, mwa met, pwata iei chokukkun chon angang? Nge sipwe kan pwan chechemeni pun Paipen e pwan apasa pun nupwen arapakan Jises epwe ne war, aramas repwe ne chechei tufichin ei fonufan. Aramas repwe ne ekieki nonnomochur me tufichir, moni me metekkana. Nge ra monukano pwe arapakan Jises epwe ne war, mettoch meinisin won fonufan epwe karano, epwe mochochono. Nge ena kapas eis, ion upwe tini? You know what? After Isaiah a musuno tipis, a mefi an Kot a umoumoch ngeni. Nupwen Isaiah a kuna usun an Kot kirekiroch ngeni ren an a omusano tipis. Ewin Isaiah ese mefi unworthy, ese mefi nge i mi naf ngeni ewe angang. Nge nupwen Kot a umoumoch ngeni Isaiah, Isaiah a mefi nge esap pwisin i won inisin ewe epwe mefi pwe a naf. That's not the point. The point is, if God is calling you, if you hear God calling you, nge met en me ngang sipwe fori, sipwe etiwa ewe kokko. Pun esap ai nipwakoch, esap pwan ai tipachem, esap pwan ai naf ika ai tongeni ewe epwe anisi non ewe angang. Pun ewe umoumoch an Kot ngeniei pwan ngonuk. Ifa ewe kon ewe era, a tori neres nge chon angang ra chokukkun. Iotek pwe Samach Kot epwe tinato chon angang. So, the challenge ngenikich non ei ran ikenai, ika pwe Kot epwe kokkoruk, ika pwe Kot epwe wau ei invitation epwe era nge ion upwe sentini, ika ion upwe nounou, ika ion epwe wisen angang fan itei, what would be your answer? Epwe ifa an ponuan me reom? Met kopwe ereni Kot? Kopwe tongeni pwan usun Aisea mi apasa nge Kot ngang iei, send me. Pun ika sia nongonong won om nipwakoch me tipachem nge ka nongonong won Kot, ika met sipwe pwan apon punuen noch ewe. Ika esap fen punuen noch nge sipwe fen pwan apon ewe mwan itan Jona. Ewe a su. Nupwen Kot a fen ereni wisan ewe nge a fen angei su. Ika meinisin ewe pwan apon Balaam, Kot a ereni nge Balaam use mochen kopwe no ikina, nge Balaam a chok ereni, a chok chofona ika a tipachem sona ngeni Kot. Balaam a su, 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 ita ekiekin epwe no fori netipen ewe samon, ewe king ika ewe sounemenem. Nge Kot a resin ereni nge Balaam esap ina, esap ina. What would be your answer today? Kopwe ereni Kot nge Kot, ngang iei, tiniei. Upwe emon noum chon angang. Sipwe iotek. Samach Kot non nang, kose mochen kopwe tumunukem me emwenikem. Kot, en mi sinei pwe am mi nafangau non om we angang. Ese wor me neim epwe tongeni eitata poun ua era nge ngang mo ua nipwakoch ika ngang ua wesewesen mefi nge ua tongeni. Kose mochen main ai Kot ika pun en mi mochen kopwe nounou am, kokkorikem pwisin. Convict our hearts. Kapas ngenikem. Anisikem pwe aipwe nukunuk non om angang aipwe tongeni era nge ngang iei ai Samon, tiniei no. Father God, thank you so much ren chan noum we Anaemon Jises pun ina met a ngenikem am epinukunuk. Non itom Jises Kraist ai iotek. Amen. Praise the Lord. Fakkun mwareiti Kot ren an umoumoch, an kirikiroch me an kapas ngenikich. Kose mochen kosap no senikich pwe sipwe ausening ngeni ei echo kon. Itenapen kon sipwe ausening ngeni era, Jises Kraist, kose mochen kopwe emweniei, upwe fetan non om saram. Ausening ngeni ei kon, nge pwan pwisin ekieki ewe wokisin sia anneani, ewe kapas eis Kot a apasa ngeni Aisea, nge ion chok kopwe nouni chon angang, ion chok kopwe tinano. Focus won met ei kapasen Kot a mefi ngonuk ikenai. Jises Kraist kose mochen. Amen, amen, amen. Fokkun mwareiti Kot. Mwareiti Kot ren ewe murinnon wokisin non Paipen sia pwan ausening ngeni. Ika pwan ewe kon sia pwan chiechi fengen won. Jises Kraist, kose mochen kopwe emweniei upwe fetan non om saram. Amo ita nge epwe iei usun ach iotek meinisin iteiten ran. Esap chok fan eu, nge wesewesen iteitan, iteitan. Pun Paipen a apasa non puken Jon sopun 15, pun me nukun Jises sise tufichin och mettoch. Esap mo och mettoch sipwe tufichin me nukun Jises. Iwe nesosor ai ua kan sasa ngeni ai angang, ua kan akkanchangi usun an Kot umoumoch ngenikich, ika pwisin ngeniei. Ua kan ekieki, a tota akkar, a saram ran. A pung ran, a pwan popo asepwan. Ekkei mettoch meinisin esap efisiei. Pun Kot a pwisin wariti non an manaman me kokkot, iwe ekkei mettoch ra fis pokiten an Kot umoumoch. Ua pwata nesosor, ua ngasangas, ei ngasangasen manau mi chiwen nom rei, seni ion, pwan seni Kot. Ua pochokun, ua tongeni mokutukut, ua tongeni angang, seni ion, pwan seni chok Kot. Iwe ina minne kich sipwe fokkun tingor iteiten ran, Jises kose mochen kopwe emweniei. Non ei fansoun upwe ne kan tingor ngonuk kopwe fitiei ach sipwe pwan achocho ngeni me pwan atoura porausen nouch news ika met kich mi kan pwan kuna mei pwan auchea ngenikich. Iwe porausen non ewe June 17, era President Wesley Simina a sign ewe contract pun era East and West Bow Circular Road Upgrade in Chuuk. Nani, ngang ua rukuno me era nge East and West of Water. Nge iwe anneani Chuuk chok era East and West of Bow Circular Road Upgrade in Chuuk. Wewen ei approval ren an epwe for ena an Chuuk, nge esap wesetan unusen ena an Chuuk, pun era me nemen chok Bow, East and West, era Circular Road me non Chuuk, ina chok ena epwe for ika epwe upgrade. Nge me nukun ekkena iwe ina chok. Ei poraus sia apini seni ewe ofisin president me non FSM. Iwe ngang mi pwan tongeni pwe share won ach ena page ren om kopwe pwan anneani, pwan fokkun pwisin fatafatoch ren ei poraus. Iwe, ika pun ke nom nemenen Chuuk, ke nofoch ngeni Guam me CNMI, iwe ai nuku ei oruan ena PO mi fokkun auchea ngonuk. Ei a feito seni ewe ofisin National Weather Service Office non tichon Guam. Iwe sia pwan kuna seni ewe ofisin governor me non Chuuk, ar ra pwan announce-ini faniten ei mettoch El Niño. Non ekkewe fitu maram sia nuku sokuru, mwirin ewe typhoon Sinlaku, iwe kich mi pwan affata nge ifan chon weather we ra kuna nge a fokkun pwichikar non setich ei chon Pacific. Ra kuna nge a wesewesen pwichikar me fan sat. Ra kuna me non satellite image ar ra fichietiw fonufan. Iwe ra kuna nge me non setich ei a fokkun pwichikar. Iwe ra predict-ini nge epwe seni ei summer 2026, nofoch ngeni nepoputan 2027. Era mei possible pun epwe fokkun watte efeiengau ren pekin typhoon ika fen pwas epwe fis ngenikich non ei nusun ranin ei ier nofoch ngeni next year. Ei kapas El Niño esap wewen nge ewe sia era nge pwas. Ai nuku ei El Niño we weneiti ei pwichikar a pita me fan setichei chon Pacific. Iwe ei El Niño mi tongeni uwato ngenikich typhoon, me pwan tongeni uwato ngenikich ewe pwasen fonu. Sisap fen sinei ika mi tongeni fen esenipa me ru. But I've never been there, I've never experienced ian sipwe churi kuna pwas nge fen pwan typhoon. Pun napengeni me typhoon mi uwato konik. Nge mi fen possible pun mwirin ewe typhoon, iwe mei tongeni wor pwas. Usun kich mi kuna non ewe ier after, esap Sinlaku pun Mawar. Mawar ewe ika ifa we iten ewe pwan eu typhoon e tori Guam. Iwe mi atai fonuen Guam, iwe fen mwirin ewe typhoon, iwe a fakkun watte ewe tinen akkar. Pwan watte ewe pwasekka iwe, fortunately, kich mi chok kinisou ren an Kot umoumoch me aninnis ngenikich, kich mi ifan, kich mi ngaseno. Iwe, monnota, iei met chon weather ra erenikich. Ika pwe ke nonnom nemenen Chuuk, nofoch ngeni Guam me CNMI, iwe non ei maramen June iwe iei fansoun amonnota. Kuttuno om mongo, safe-ino unuom konik. Do whatever you can om kopwe amonnota. Generator e awora tenki me solar panels ika met chok. Amonnata pun in case ika pwe e wor typhoon, safe-ino, ewe esina typhoon, ka aea om kana solar panels ika met ekkana om tenki, pwan unuom konik, ai nuku ei fansoun, iwe ei fansoun anukunuk. Sisap witiwitino tori an epwe fis ewe arapakan epwe ne fis ewe mettoch, iwe sia keran amonnota. Sipwe fen kaeo ach sipwe amonnota me mwen ika ewe sokkun fite maram me mwen an epwe fis ewe mettoch, pun nupwen epwe fis nge sia fokkun monno ngeni. Auchean, ewe mettoch a kon fen auchea, iwe amonnata manauom mwen mesen Kot. Pun ina met e kon nampa ewe auchea. Amonnata ren pekin mongo, konik me met ekkana mi auchea, pisek, nge auchean amonnata manauom. Pun sise sinei fetanin manauach nesorepenon. Nge Kot chok a sinei. Iwe, ika mo sipwe turunong non watten cheuch, osukosuk me osupwang ika mano. Nge kich mi epinukunuk pwe Kot mei ifan, umoumoch ngenikich. Sisap nom non ewe ekkei esemuch ika sisap tur nukun ewe manau, nge sipwe chon ani manau. Amen. Iwe, a wor kapwan ina porausen nouch news, sipwene wor kapwan niwiniti masouen ach program. Oh, ua met ren pwan ei itenapen ei program ua, Sakios ewe Atechuri. All right, let's listen to it again. Hey. All right, pwan ach kapongen rugeisong ngenikemi pwipwi souneng. Fokkun kinisou ngeni Kot pwe sia pwan chufengen sefan non ei fansoun. Iei a tori nouch kunok ren My Bible Friends. Yay, I'm very excited. Feito, feito, nouch kinter kana ika semirit, meinisin feito pwe sipwe ausening ngeni ekkei murinno story mi fokkun namot pwan auchea ngenikemi ika ngenikich meinisin. All right, well, get ready. And here it comes. Sakios ewe atechuri. Sakios emon mwan mei kukkun, atei emon mwan mei pisekisek. Nge esap mo emon me non ewe neni epwe sani. Esap fan iten i emon mwan mei kukkun, are fan iten i emon mwan mei pisekisek. Iwe esap mo emon epwe sani. Nge fan iten Sakios emon mwan mei churi. Iteiten ran a kan chok mommot unukun an ewe king ewe pworun moni ewe ia epwe angei me ia takisesin ekkewe aramas. Iteiten ran a chok churi ngeni ekkewe aramas ika ra etto monatiw ar takises. Iei usun napanapen an Sakios ewe angangen churi. Ika an ewe sou atake finip takises epwe efefoun moni silfer, Sakios a ereni epwe pwan apachata efou. Filip a kan noninen, a chok monatiw. Iwe nupwen Filip a feino, Sakios a wanong efou ewe foun moni non an ewe king we nenien takises, nge ewe efou a wanong non pwekitan. Iwe, ekkewe chon amomo ar pisek ra feito ngeni Jeriko won war kewe kamen, ra uwei son me pwan ekkoch nofitin mongo won nour kewe kamen. Iteitan ewe minne noun kewe kamen e kan wisen kaino ren ewe nenien takises, iwe a monatiw an takises, nge iteitan Sakios a pwan awatteta ar takises. Ewer, Sakios emon mwan mei churi, nge ese wor epwe sani emon mwan mei churi. Nge eu ran a wor ei mettoch a fis epwe tongeni ekkesiwini met ewe Sakios mei fofori. Aropen ewe chonupupu esap toau seni Jeriko, Jon Soupapatais a feito, epwe aporausa usun porausen Jises me afanafana usun porausen non nang. Sakios a pwan nonnom nein ekkewe aramas aropen ewe chonupupu nupwen a rongorong. A wor an weweiti non netipan. A fokkun watteno an weweiti kewe afanafan. Non an we kou seni kewe afanafan, a fokkun mwasangasang non netipan. A mochen ekkesiwin. A poputa ne ekieki an epwe ne ekkesiwini an ewe churi ika sona. Nge epwe ifa usun an epwe ekkesiwini epwe niamam sefan? Jon a apasa, Kopwe omusomus ren om na angangen churi. Kopwe mon sefani kana moni ka akkangei seni kewe aramas. Iwe, Sakios a mwitir feino seni ewe chonupupu pwe epwe fori met ewe Jon a ureni. Epwe ne feino kutta ewe chon atake Filip, pwan ewe emon chon amomo an pisek mei wor wan kamen, me pwan meinisin ekkewe aramas a angei senir nour kewe moni. Epwe omusomus ngenir, epwe pwon ngenir pwe epwe mon sefani nour kewe moni. Non an nuku, nge ekkewe aramas repwe tongeni nukunuk ren met epwe ne apasa. Omusano ai tipis ren ai churi ngonuk. Nge nupwen Sakios a omusomus, esap meinisin kewe aramas ra nukunuk. Ekkoch ra ura, A fen emon mei churi, epwe chok pwan churi. Ra wichiki mokurer o ra kununo. Esap mwo emon epwe feino ngeni imwen Sakios ewe. Esor emon epwe mochen mongo ren, osupwangen Sakios. Met epwe ne fori? Ika epwe atona won mesen Jises, an chok epwe nengeni epwe anisi. Iwe non ewe soran mei fokkun tinoch akkar, emon chon kuno a sato won ewe sop, a nouommong ne kokko, Ausening meinisin, Jises epwe feito won ei an. Jises epwe ne pworonong non Jeriko. Mwan me fefin ra poutano ar angang, at me nengin ra nikitano ar kukunou. Ra sa ngeni won ewe an Jises epwe fetan won. Sakios ese pwan chiwen awora an fansoun ne angei ika uwei noun ewe king ewe pworun moni. A fiti ekkewe aramas ne sano won ewe an. Nge nupwen Sakios a tori ewe tittin Jeriko, kewe aramas ra chok etiepach fengen won ewe an mi chok kukkun, ewe ia Jises epwe pworonong. Sakios mei mochomoch, ina popun ese tongeni kuna. Ese pwan wor emon epwe merisi an epwe kuna Jises. Sakios a sano sato, sotuni ne kutta ian epwe tongeni kuna me ia Jises. Esap tongeni niwin ika esap kuna Jises. Nge ifa usun an epwe tongeni kuna? Iwe Sakios a chechemeni och mettoch. Sakios a chechemeni efoch iran sycamore mei pukuta unukun ewe tit, ewe ia Jises epwe feino ia. Ewe ira sycamore a minen nom. Panan kewe ra pwan watte, ra tam, ra tameu tori won ewe an. Iwe Sakios a kuna sefani ewe ira, iwe a satiw won ewe an, a akkomono mwen ewe mwichen aramas, A saiti ewe inan sycamore, iwe a tota, tota. Nge met ika e kamwifano, nge epwe chok fokkun kuna Jises. Sakios a tou won efoch panen ewe sycamore, iwe a kuna ewe tepetepen aramas won ewe an. Ekkoch ra pupucher, nge ekkoch ra komoch panen ira. A ochunoi mesan an epwe kuna echu. Ewe mwan mei ufouf mei pwech, a nom nukanapen ewe mwichen aramas. Nan mwan epwe Jises. Nge kewe mwan ra wisen wasi ian Jises epwe fetan ia, ina epwe noun kewe chon kaeo. Iwe ewe mwichen aramas ra arapakanoto. Ra arapoto, arapoto ngeni ewe sycamore, unukun ewe tit. Iwe iei Sakios a kuna mesen Jises. Esap mo fan eu epwe kuna eu sokkun mes mei mesemesen mosonoson. Ika epwe chok tongeni kapas ngeni Jises, epwe pwarata an tipis ren an churi. Epwe ureni epwe mon sefani ekkewe moni a angei seni kewe aramas ren ar takises. Met, Jises epwe tongeni nukuei? Ika epwe chok usun kewe ekkoch ra wichiki mokurer o kun seniei? Iwe Sakios a pworotiw an epwe pwan atona Jises, an a pwereto fan ewe sycamore. Nge Jises ese fetanano chok, a utano iwe a nenneta. Sakios, Jises a kokkori. Mwittir totiw, ikenai upwe feino non imwom. Sakios ese nuku met a rong. Jises mei sinei itan. Jises a mochen feino non imwan, o a pwan mochen mongo non imwen Sakios. Iwe Sakios a mwittir totiw me won ewe ira. Sakios a uta ne popun ewe ira mwen Jises, iwe a fori eu pwon. Ap, a fori ru pwon. Maing, nesopun ai tufich upwe ngeni kewe mei osupwang. Nge ika ua angei mwani och mettoch seni emon, upwe mon sefani fan ruanu. Jises a eti ewe poun, a komoch poun Sakios. Jises a nuku Sakios. Jises a nukunuk rei nupwen ua iotek unukun kiei ewe pet. Omusano ai tipis Jises, pun ua churi non ai urumot ikenai. A eti ewe poun ngeniei, usun a eti ewe poun ngeni Sakios ne popun ewe ira. Ua nukuk nei. Nesor kopwe kukkunou, nge kosap chiwen churi sefan. Met, en mi sani nouch ei story? I really hope so. Wesewesen akkamoita. Iwe, a iei soponon nouch ei story ren ikenai. Nge chechemeni pwe sipwe pwan niwin fengen sefan next time, same time. Iwe, kene pwan nonnom. Goodbye for now. See you again next time, and Kot epwe fokkun efeiochuk. Iwe iei sipwene pwan nennengeni porausen weather won Pwipwi Souneng Radio. All right, iwe, kinisou chapur pwan ran annim sefan ngonuk non ei kinikinin fansoun, iwe sipwene pwan aporausa porausen ach weather ren ei nesosor. Iwe ngenikich chon Guam fan nang mi fakkun watte kuchuchu, fokkun kuchuchu, overcast. Ukukun pwichikaren nemen Guam iei iwe 8 degrees Fahrenheit. Nupwen sia era 8 degrees Fahrenheit iwe mei patapat. Nge ika kekita wachowan 85, 86, iwe ina ena sa era nge mi pwichikar. Nge 80 degrees Fahrenheit, kinisou pwe kich mi patapat iei nesosor. Non unusen ei ran ikenai iwe era fokkun kesepwan pwan napengeni kuchuchu fan nang, eti pwan, ifa era, pungun ran me inefi me chopunap. Ren nesosor non foch ngeni inamwo me nekunion. Asepwan epwe emon otiwer. Pochokunan iwe epwe 15 ngeni 25 miles per hour. Iwe chance of showers ren ikenai 60%, e fen kekita 50% nani nge ikenai 60%. Iwe Guarantee pun ikenai fokkun watte, watte pungun ran, iwe ina pwata ifa Jerry, iwe namper, me mwen om kopwe no shopping, ika kopwe no sitowa ika angang, chechemeni kopwe pwan uwei iwe namper pwan ufoufeta ufom na mi manun. Me use sinei ekkoch aramas rese pwan ekkor ei patapat nemer Guam nge kich iwe ese chok kan ekis fasun nge sia fen complain ren patekichin. Sise mwo kan mei tori ukukun patapaten nemen Merika ina me Hawaii nge. Ei, kich sia pwan mefi patapat iei me Guam. Ren nonnomun won matau, ren tekian no me out. Porausen out ikenai iwe mi moderate, ese pwetete, ese pochokun, mei nom nefinan. Tekian no me nemenen nefen, era 2 ngeni 4 feet, me nemenen otiw, era 4 ngeni 6 feet me nemenen CNMI, nge me nemenen Guam, era 6 to 8 feet. Ausening era me nemenen otiw, 4 to 6 feet ngeni chon CNMI, 6 to 8 feet ngeni kich chon Guam. Me nemenen or, 2 ngeni 4 feet, iwe me nemenen notou, iwe 1 ngeni 3 feet tekian no. Kinisou chapur iei porausen ach weather ikenai seni ewe National Weather Service Office non Tichang, Guam. Nouch kunok ia past 9 minutes 48, kose mochen upwe tingor ngonuk kosap mo pwan su seni kich pwan fifiti kich chok pwe sipwe ekisino iwe sipwe pwan awora ach fansoun iotek. So please do not go away. I would really like to pray with you and pray for you. Iwe ina pwata ika pwe mi wor om tingorei iotek, shoot me a message, WhatsApp 689-9990. That's 671-689-9990. Ika pwe ke fiti ewe Facebook, leave me a comment there. Ika ke fiti ewe TikTok, shoot me a message on TikTok. Ika fen pwan leave me a comment on the video ren om tingorei iotek pwe sipwe tongeni pwan soposopono me pwan aninis fengen non iotek. So please don't go away. We'll be right back after this. Hafa adai, this is Chancina, and you're listening to Pwipwi Solang Radio. Iwe, fakkun kinisou chapur pwan ren om nikitu me fitikich. Ngang upwe ne kan namanam tekia me tingor ngonuk kose mochen kopwe fitiei ach sipwe sopweno ach chiechi fengen ren iotek. Ikenai a sereni June 19, June 19. Iwe ikenai sipwe iotek fan iten emon nouch representative seni Chuuk itan Keswick Matus. Keswick Matus. Ren om kopwe sinei pwe kich non ach ei radio station ika ach ei studio, iwe iteiten ran kich mi chok iotek fan iten nouch kewe government leaders seni Chuuk. Pun kich mi nuku pun Kot mi ngenir wiser, Kot ewe efeiochu ngenir wiser kei. Iwe sisap nikitirino, nge sipwe fen pochokun me anisir non ach iotek pwe repwe pwan nipwakoch me tufichos non ar ekkemwen. Iwe, sia iotek, nesor annim ngonuk Jiowa Kot mi napanap non nang. Sia kinisou, sia pwan mwareituk ren om umoumoch me tong me kirekiroch. Semei Kot non nang, ua tingor ngonuk ika kose mochen kopwe fang Ngun mi Fel epwe nonnom rem, epwe pwan emwenikem, epwe apochokuna ekiekim me netipem, pwe aipwe fakkun apwonueta me fori met ka mochen fan item. Ai Samon Jises, kose kan mochen kopwe omusano am tipis ren am nipwaking ngang mwen mesom. Manauem esap pung mwen mesom, kose mochen omusano ai tipis ai Kot. Ai Samon Jises, ua iotek ika kose kan mochen kopwe anisikem ren am kei tingor ren iotek. Nampa 1 fan iten Lanet me Jeff, sopweno me efeiochu ei famini, nonnom rer repwe pwan tumunur. Ua pwan iotek fan iten kopwe pwan eti Reselina me ar unusen chon non imwan ewe, pwe epwe pwan wor rer epinukunukoch, pwan an ewe surgery epwe pwan, ifan, epwe pwan mokei kinasan kewe ika esap pwan mefi watten metek. Kose mochen man ai Kot anisi. Semei Kot, ua iotek fan iten Meimei ren pochokunen an manauen souneng. An epwe pwan arap ngonuk. Ua pwan iotek fan iten pwipwi Kaim me famini, en mi sinei met ar kokkot, kose mochen kopwe fokkun etir meinisin non ar kokkot. Semei Kot, ua iotek fan iten Joren me famini, pwe repwe fakkun pochokun fengen, epwe pwan wor ar fansoun chiechi fengen me, ifan, nonnom fengen sefan, pwe repwe fakkun kinamwe me pwapwa fengen non ar famini. Semei Kot, ua pwan iotek fan iten emon anuon itan Ese. Ka sinei met a nonnom non, ia a nonnom ie, met an angang, his situation, Semei Kot ka fakkun sinei, kose mochen kopwe sopweno me tumunu pwan emweni. Ua pwan iotek fan iten Inora, Otang, me unusen ar we famini, sopweno me nounou ir, me apochokuner non wiser fan itom. Tori pwan John Michael me punuan me noun, tori unusen chochon non imwer. Semei Kot, ua iotek kose ka mochen emwenir, apochokuner. Semei Kot, ua pwan iotek fan iten Mama Nitie, Mama Tasa. Pwan ar repwe pochokun, ia ra nonnom ia, repwe fakkun epinukunukoch main. Ua pwan iotek fan iten am we practice kewe nepwinei, kose mochen main Jises kopwe tumunukem, emwenikem, apochokunakem, o anisikem pwe aipwe pworacho me uta kon fan itom, en kopwe ningeno, en kopwe chocho, en kopwe fakkun pwano. Kinisou ai Samon Kot, non iten Jises ua iotek me tingor ekkei meinisin omusano ach tipis. Amen. O, omusano Kot, ua monuki, kose mochen kopwe anisi Keswick Matus, ewe representative seni Chuuk, nounou i pun epwe wisen emweni noum aramas non met mi pung, met mi saram. Kose mochen kopwe ponueno ir ren ewe Ngun mi Fel, pun epwe fakkun angang non ewe angang ka ewisa ngeni, nge epwe fakkun anukunuk non an angang fan itom ngeni noum aramas. Thank you, Father. Iei ach iotek non iten Jises omusano ach tipis. Amen. Kinisou, mwareiti Kot ren ei manau pochokun. Kinisou ren mettoch meinisin a pwan fisioch pwonueta. Kinisou pun en mi pwan nikitu me fitikich non ach chiechi fengen ikenai won ach fenikis won Pwipwi Souneng Radio. Ngang upwe kan tingor ngonuk kosap fakkun share ika kosap pireir om kopwe pwan ngenikich om na tingoren iotek. Pun esap kich ei sipwe wisen awora feiochun me manamanan. Pwe Kot i epwe wisen ngonuk feiochun me manamanan. Kich chok chon iotek, kich chok chon tuttungor. Nge i chon wisen apungano me chon wisen apwonueta. Amen, mwareiti Kot. Sipwe pwan ausening ngeni echo kon. Jises Kraist, kose mochen kopwe emweniei, iei nouch ei music ikenai. Ua tingor ngonuk kose mochen focus won ei kon kapasan, pwan mut ngeni Kot epwe pwan emwenuk non met i a fich netipan. Jises Kraist, kose mochen kopwe emweniei, upwe fetan ngonuk pwe saram. Non ai pung netipei epwe chechemeni, pun en kosap nikitino. Jises Kraist, kose mochen kopwe emweniei, upwe fetan ngonuk pwe saram. Non ai pung netipei epwe chechemeni, pun en kosap nikitino. Chommong resap eterekiei non ai nuokuseno nenien. Esor emon epwe Chommong resap etenekieei. Non ei nuokusonon inei. Esor emon epwe echepanetipei. Nge en ai Kot ai pos mi nonnom ngenikei. Chommong resap etenekieei. Non ei nuokusonon inei. Esor emon epwe echepanetipei. Nge en ai Kot ai pos mi nonnom. Itei Nesa Robert. Iei en mi ausening ngeni Pwipwi Souleng Radio. All right, iwe, kinisou chapur ngenikemi meinisin, pwan kinisou mwareiti Kot ren ei ukukun fansoun kich mi kan pwan chiechi fengen non. Ua anean pun amo ach chiechi fengen nge epwe eu wonderful blessing ngonuk, epwe pwan apochokuna om riri ngeni Jises. Iwe, sipwene mo kan pwan keimufesen non ei kunok. I hope you enjoy your weekend. Ika pun me ke nom nemenen Guam, Chuuk, CNMI. But if you're in the States and Hawaii, pwan ach kapong ngonuk. I think today would be Thursday ngonuk, nge ikenai a Friday ngenikem. So, hope you guys enjoy your day and God bless you. Iei sipwe nikitano ach kei live video pwe repwe chok pwan, ach kei live program pwe repwe chok pwan tik ngonuk. And ika pun ke mochen kopwe ausening ngeni ach kei program 24/7, iwe en mi tongeni kopwe download-ini Pwipwi Souneng Radio app won om na phone. Ika ke use Android, go over to Google Play Store, iwe download Pwipwi Souneng Radio, search for Pwipwi Souneng Radio, download-ini, iwe ka tongeni kopwe ausening ngeni ach kei program iteiten ran. Nouch kei music me ekkei afanafan mi fakkun murinno epwe apochokuna om manauen ngun. Hafanei and God bless you and sipwapwaichu and have a wonderful day. Kapong seni Teoni, Philippi, Tapi. In this year of 2026, kapong ngenikemi souneng, use pwan nifinifin. Much love. And this song that I will be singing is Tofengen. Thank you. Tofengen nefinasou, neng meinisin. Tofengen nefinasou, neng meinisin. No famini, no mwichefen, sipwe tou usun an Jises tou. Tofengen nefinasou, neng meinisin. Sipwe tou usun an Jises tou. Jises a moni tipisich meinisin. Ewe chon mi umoumoch me aneto. Ngang iei usap sinei tong, ewe Sam a pwari ngenikich non Jises Kraist. Jises a moni tipisich meinisin. Ewe chon mi umoumoch me aneto. Ngang iei usap sinei tong, ewe Sam a pwari ngenikich non Jises Kraist. Achocho non an Kraist ei famini. Ne nusieni tong non manauei. Ngang iei usap sinei tong, nge ewe Sam a pwari ngenikich non Jises Kraist. Kinisou ren om fiti ach ei program Paipen a Apasa. Non Mati sopun 4, wokisin 4, Jises a ponueni, mei mak non ekkewe taropwe mi pin pwe aramas resap manau ren pinawa chok, nge ra manau ren iteiten kapas Kot mi apasa. Met mi mak non Paipen upwe nuku, nge met ese mak non Paipen usap nuku. Sopweno me fiti ach ei Bible study, sipwe kaeo fengen met Paipen a apasa. Kinisou ren om pwan fifitikich non ach ei program Paipen a Apasa. Mwareiti Kot pwe iei akkaewin ach chufengen, ach sipwene kaeo fengen ika study fengen kapasen Kot. Chiechiach pwipwi Rino Reti, kose mochen kopwe suki ei fansoun ren iotek. Kinisou ngonuk pwan kinisou ngeni Kot. Sipwene iotek. Kinisou Semem Kot mi napanap non nang. Kinisou ren om tong me kirekiroch ka pwan chiwen fang ngenikem am pochokun me am manau. Kinisou ren om tong non Jises Kraist ka pwan fang ngenikem. Pwe tingor kopwe pwan anisikem ren om kapas, nimetikem pwe aipwe tufich me eningano itom. Mai ua iotek non itom Jises, amen. Ach ei Bible study, Paipen a Apasa, iei aewin ach nesen. Itenapen ach ei nesen era Ewe Puk Ua Fokkun Nuku. Ewe Puk Ua Fokkun Nuku. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe, sipwene tonong ei ach ei nesen, sipwene no ngeni kapas eis nampa 1. Kapas eis nampa 1 a apasa, Met ewe Paipen a apasa pwe i ewe popunapen ennet? Non puken John 17 wokisin 17, kopwe epinarono ren minne mi ennet, om kapas mi ennet. Iwe, met ena Paipen a era nge mi ennet? Om kapas. An Kot kapas. Iwe, ewe kapasen Kot ina popunapen ennet, e? Iwe, nampa 2 kapas eis era, ion a forata ekkewe nang, iwe nge met sokkun manaman ekkewe nang ra forata seni? Konupin 33 wokisin 6, wokisin 9, wokisin 6 a apasa, ewe Samon a forata ekkewe nang ren chok an kapas. A forata ewe akkar, ewe maram me ekkewe fuu ren chok minne a apasa. Nupwen a kapas ewe fonufan a fisita ren chok an kapas, mettoch meinisin ra pwano. Amen, amen. Mwareiti Kot. Iwe, met ena och mettoch Kot e chok fori, iwe mettoch meinisin ra fisita ren? Ewe kapas. Amen. Kapas eis nampa 3, era ian ewe Paipen a feito me ia? 2 Peter sopun 1 wokisin 19 ngeni 21. Iwe ami mi chok fokkun epinukunuku ekkewe kapas ekkewe soufos ra aronga fetani, epwe murinno pwe oupwe ausening ngeni ekkewe kapas, pwe ra usun chok eu nam mi asarama non neni mi kiroch tori unungangeachin ewe ran, me saramen ewe fuu ran epwe asarama non netipemi, nge me mwen mettoch meinisin oupwe chechemeni pun ese wor emon epwe tongeni pwisin awewei kapasen osuni non ei pukepin. Ese wor kapasen osuni a feito seni netipen aramas pun ekkewe aramas ra nom. Pun ekkewe aramas ra nom fan nemenien ewe Ngunupin nupwen ra aronga ekkewe kapas mi feito seni Kot. Amen, amen. Ousara. Iwe, me non met ena ka anneani, me non ena wokisin, ekkewe aramas ra nom fan nemenien ewe Ngun mi Fel. Ikkena ir ekkewe re makkei ewe Paipen, ekkewe ir ekkewe ra nom fan nemenien Ngun mi Fel. Iwe mei tufich ach sipwe era nge ewe Paipen a feito seni ekkewe aramas ra nom fan nemenien ewe Ngun mi Fel, e? Amen, amen. Iwe kapas eis nampa 4, era, ifa usun an Kot poraus ngeni ekkewe soufos? Numbers sopun 12 wokisin 6. Iwe ewe Samon a apasa, iei oupwe ausening ngeni met upwene apasa nupwen a wor soufos neimi, ua pwisin pwa ngenir non ekkoch napanap, o ua kapas ngenir non tan. Amen, amen. Non tan ina met pwan Paipen e pwan era. Fan nemenien ewe Ngun mi Fel, iwe fen pwan non tan. Me Kot a pwari ngenir met epwe fis. Iwe, kapas eis nampa 5. Ifa usun an ewe puken Pwarata a torikich? Pwarata sopun 1 wokisin 1 ngeni 3. Ekkoch mettoch Jises Kraist a pwarano a makketiw non ei puk. Kot a ngeni Kraist ekkewe minen pwarata pun epwe pwar ngeni noun kewe chon angang met epwene mwittir fisita. Kraist a tinano noun we chon nang pwe epwe pwari ekkewe mettoch ngeni noun we chon angang, John. Iwe John a aporausa mettoch meinisin minne a fen kuna. Iei masouen an poraus fan asengesin ewe kapas seni Kot, o ewe mi ennet Jises Kraist a pwarano. A feioch ewe a anneani ei puk me ir ekkewe ra ausening ngeni ekkewe kapasen ei osini, o anneasochisi minne a makketiw non ei puk. Pun ewe fansoun a arapato nupwen ekkewe mettoch meinisin repwene fisita. Amen, amen. Iwe me non Paipen iei ei mettoch sia fateiti, ei puken Pwarata me ifa usun an a torikich. Iwe pwisin Son a makkei pun ewe puken Pwarata, wewen nge feito seni Kot ngeni Jises, a ngeni Jises ngeni noun kewe chon nang, iwe ngeni noun kewe chon nang, iwe a ngeni Son. Iwe seni Son, iwe a makkei ngeni, me makketiw non Paipen, ika non puk, iwe ina atun sia angei. Iwe sia ochufengeni ekkewe puk meinisin, iwe sia kor ngenir Paipen. Iwe ina usun an ewe puken Pwarata a torikich. Nampa 6 kapas eis. Era, ifa usun ai upwe tongeni sinei pwe ewe Paipen a feito seni Kot? 2 Timoti, sopun 3 wokisin 16. Unusen ewe pukepin a pop seni Ngunun Kot, o a namot ngeni ar aia ne afanafana minne mi ennet, fonou minne mi mwan, apungano manauen aramas, o afanafana usun minne mi pung. Amen, amen. Iwe mettoch meinisin me non ewe Paipen seni ewe Old Testament, sipwe tongeni pwan era nafoch ngeni ewe New Testament. Iwe ra makketiw nge ra feito seni manamanen ewe Ngun mi Fel. Nge iei nei mettoch ai nuku mi auchea sipwe pwan watiw nefinach. Nupwen an Paul a makkei noun ei taropwe ngeni Timoti, ese mo wor en sia kor ngeni ikenai nge New Testament. Ika pwe si nengesefani met ei New Testament e mak won, iwe e mak won porausen Jises, an a uputiw, tori an a mano, iwe tori mwirimwirin Jises kewe ika noun Jises kewe chon kaeo. Iwe met menni pukepin ei Paulus e fos usun, iwe e fos usun seni ewe puken Genesis ngeni ewe puken Malakai. Ekkewe pukepin, ika ekkewe puk mi pin ra mak seni ekkewe soufos ika seni noun Kot kewe chon angang. Iwe me non ei fansoun Paul e makkei ei, iwe e fos usun ekkewe puk ra nonnom non Old Testament. Pun ei New Testament epwe ap kochufengen meinisin sipwe ap ochufengenir non ei puk. Ese ennet ika epwe fen non ewe fansoun Rom a nemeni fonufan, non ewe fansoun mwiriton, sipwe chok era nge mwiriton Jises, after Jesus. Iwe ina atun ra makketiw porausan, pwe me sam ne repwe tongeni makkei porausen Jises non an ewe mi chok afanafan fetan me manau. Sa me re unusuno nupwen ra awesino an a niwiniti nang, iwe ra ina atun ra me sopono, ra me sinei me porausan. Nge ina chok met sipwe mochen wau nge mei och me ach sipwe chok weweiti nge auchean me meinisin puk non Paipen iwe ra makketiw fan emwenien ewe Ngun mi Fel. Nampa 7. Era ika emon ese wor an sukun, wewen pwe esap wor an tufichin weweiti ewe Paipen. Mati sopun 11 wokisin 25. Non ewe fansoun Jises a apasa ngeni. Non ewe fansoun Jises a apasa, Semei, Samonun nang me fonufan, ua kinisou ngonuk pokiten ka fen pwar ngeni ekkewe mi tiparoch minne ka fen amonomonono seni ekkewe mi tipachem o mi sinenap. Amen, amen. Ei wokisin, napengeni pwan chon ua kan pwan rongorong me ren ekkoch, iwe usun ita ra pwan nounou ar repwe pwan enichipungu ekkewe mi ir mi watte ar sukun ika, usun ita re pwan nounou ar repwe, ita pwan look down wor. Esap ina met ei wokisin era. Esap, ei wokisin e chok fos usun ekkewe mi watte ar sukun pokiten ra namanam tekia. Nge ekkewe ir mi osupwang, ekkewe ir mi tipetekison, iwe Kot e tongeni epwe osukun ner pokiten mi mecheres netiper ar repwe tongeni ekkesiwin me nuku met Jises a apasa. Nge esap wewen nge ita emon mi osupwang a tongeni sinei ekkewe monomonen Kot, apw, esap ina. Ngeni ekkewe ir mi tipetekison non ngun. Mei kich mi sinei pwe mi wor ekkoch aramas ir mi, esap ren ach sipwe namanam tekia nge, sipwe chok era example, mi wor ekkan homeless. Sia fos ngenir usun Kot, rese fen pwan mochen rongorong. Iwe, ena wokisin ese wesewesen fos ren an emon tufich me osupwang nge, e anongonong, e chok era fan iten e anongonong won netiper, ekkewe ir mi fen sukun ika educated, ra namanam tekia netiper, rese mochen repwe rongorong ngeni met emon a afanafan ngenir pokiten ra nuku nge ra pung. Ika ngeni pwan met Jises a pwan afanafana, pwe ekkewe Farisi ra sinei nge ra pung, ika ra nuku nge ra pung, nge ekkewe aramas ir mi tipetekison, ekkewe chon attau. Ir ekkewe ra fen ausening ngeni ewe kapasen Kot iwe ra etiwa, pokiten ir mi tipetekison. Ika pwisin pwan met me reom. Ewer. Iwe, kapas eis nampa 8, a apasa, menni kinikinin ewe Paipen a poputa seni asaramaen ewe Ngun mi Pin? Oruen Timoti, sopun 3 wokisin 16. Unusen ewe pukepin a pop seni Ngunun Kot, o a namot ngenir ar aia ne afanafana minne mi ennet, fonou minne mi mwan, apungano manauen aramas, o afanafana usun minne mi pung. Amen. Iwe pwisin ei wokisin a aiti ngenikich nge unusen ewe pukepin. Unusen ewe pukepin a pop seni Ngunun Kot. Kapas eis nampa 9, era ian nukunuk a feito me ia? Rom sopun 10, wokisin 17. Nuku mi feito seni ach rongorong ewe kapas, nge ewe kapas mi feito seni ekkewe ra afanafana usun Kraist. Iwe ach nukunuk non Kraist ika non Kot a feito seni ach ei ausening ngeni kapasen Kot, ach rongorong kapasen Kot. Iwe ika pun ach nukunuk epwe poputa, ika epwe mar seni ach sia rongorong kapasen Kot, iwe mi pwan tufich ach sipwe tongeni era nge iteiten ach ausening ngeni kapasen Kot, ach nukunuk epwe pwan mamarino. Epwe pwan pochokununo. Iwe, kapas eis nampa 10. Era epwe ifa ukukun nangatamen ewe kapasen Kot epwe chok nonnom? Aisea sopun 40 wokisin 8. Ewer, ekkewe fetin ra eionon o ekkewe poun ira ra siwin anuer. Nge anon ach we Kot epwe chok nonnom fefeino. Amen, amen. Non Mati sopun 24 wokisin 35. Era nang me fonufan repwe morono, nge ai kewe kapas resap morono. Amen. Kapas eis nampa 11. Era epwe ifa usun ai upwe etiwa ewe kapasen Kot? Ai nuku iei ei auchean kapas eis non ei pwinin. Nge sia sinei usun auchean ewe kapas, sia sinei ifa usun an ewe kapas a makketiw. Ifa ititin an ewe kapas a tori kich aramas. Ifa ukukun namotamen ewe kapas. Nge ei kapas eis nampa 11, ai nuku epwe iei ei auchean kapas eis non ei pwinin. Epwe ifa usun ai upwe etiwa ewe kapasen Kot? 1 Tesalonika sopun 2 wokisin 13. Mi pwan wor popun pwata am aua kinisou ngeni Kot fansoun meinisin. Nupwen am aua wato ewe kapas allimen Kot ngenikemi, am aua etiwa me nuku pwe esap an aramas kapas, nge ennetin an Kot kapas, ewe mi anganga non netipen chon nuku. Amen, amen. An ekkei kapas? An Kot. Iwe, an Kot ei kapas ika pwe sia warong non netipach o sia nuku, iwe ina anen ach etiwa ewe kapasen Kot. Ika pwe sia chok rongorong nge sise nukur, sise pwan etiwaro non netipach, iwe sise etiwa ewe kapasen Kot. Ika pwe sia rongorong nge sia etiwa, iwe sia pwan achifoua ika sia nuku, iwe ina atun sia etiwa ewe kapasen Kot. Ei kapasen Kot mi pwan manau. Mei sokkono seni puk meinisin, mei tongeni epwe ekkesiwini manauen emon aramas. Iwe mei tongeni pwan ekkesiwini manauom, ika pun ke mut ngeni ar repwe ekkesiwini manauom. Ena finata a nonnom reom. Etiwa kapasen Kot pwe ina feiochuch ikenai pwan nesoropen non. Kose mochen kopwe asapwakicheno ren iotek pwipwi. Sia iotek. Kinisou Semem Kot mi napanap non nang, kinisou ngonuk am Samon Jises Kraist. Kinisou ren om pwan fifitikem, kinisou ren pwan om nonnom rem, pwe tingor kopwe pwan nonnom rem tori fefeino. Kinisou ngonuk Semei Kot mi napanap non nang. Ngang iotek ngonuk non iten Jises, amen. Kinisou chapur pwe sia tori soponon ach kaeo fengen non ach ei program, Paipen a Apasa. Kot epwe efeiochuk, Kot epwe nonnom, sipwe pwan chu. Afatei, itei Menri Davis, iei en mi ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio. Ese sinei kapong, a kapong seni ekkei ruemon souneng. Won ewe fas, won ewe atte. Ikkei ekkewe ruemon souneng, ir mi chon nonnom fan annukun ami fen tong. Iei ika ouse tongei ikkei, esap ami ekkoch souneng mi nukuchar. Ei, Minne Kot a rifengeni, esap wor emon aramas epwe mut feseni. Un mano chok a tongeni. Met Kot a pachafengeni, ese wor emon a tongeni eimufeseni. Pun Kot a pochokun me kouoch. Iei minne a murinno ach sipwe nonnom non, sipwe nonnom non Jises, sipwe nonnom non Jises. Pun i a pochokun an epwe rifengeni tori nesoponon, tori nesoponon. Iei minne a murinno ach sipwe nonnom non, sipwe nonnom non Jises, sipwe nonnom non Jises. Pun i a pochokun an epwe rifengeni tori nesoponon, tori nesoponon. Minne Kot a rifengeni, esap wor emon aramas epwe mut feseni. Pun mano chok a tongeni. Met Kot a pachafengeni, ese wor emon a tongeni eimufeseni. Pun Kot a pochokun me kouoch. Iei minne a murinno ach sipwe nonnom non, sipwe nonnom non Jises, sipwe nonnom non Jises. Pun i a pochokun an epwe rifengeni tori nesoponon, tori nesoponon. Iei minne a murinno ach sipwe nonnom non, sipwe nonnom non Jises, sipwe nonnom non Jises. Pun i a pochokun an epwe rifengeni tori nesoponon, tori nesoponon. Chechemeni, chechemeni, chechemeni met ka ani pwon me mwen mesen Kot. Chechemeni, chechemeni, chechemeni met ka ani pwon me mwen mesen Kot. Chechemeni, chechemeni, chechemeni met ka ani pwon me mwen mesen Kot. Chechemeni, chechemeni, chechemeni. Jises ka sinei, ennet kan resin pwari. Ran annim. Nouch wokisin apochokuna ngenikich non ei ran ikenai a mak non Eksotus sopun 14 wokisin 13. Ewe Samon epwe wisen fiu fan itemi, nge oupwe chok fanafanno. Eksotus sopun 14 wokisin 13. You're listening to KICH 630 AM in Agana, Guam. Met, a ifa usun om famini ikenai? Mei fakkun pwapwa, kinamwe, wor tong me tipeu fengen? Ika meni en emon ka resin ekieki mwa pwata epwe ne chok iei usun? Akkanini, rochongau fengen, ese chiwen wor fansoun am kukkunu fengen. Nge met, en mi mochen kopwe ekkesiwini ena? Iei ach ei program Pwapwan non Famini. Ei program iwe sia kaeo fengen ifa usun an ach famini epwe fakkun wor kinamwe, tipeu fengen me pwapwa. Akkaewin, iwe ifa usun ach sipwe wanong ach famini non ewe faminien Kraist Jises. Nouch ei speaker ren ach ei program, Pastor Karameno Ifa. Kose mochen sopweno me ausening ngeni ach ei program Pwapwan non Famini. Iwe, me mwen ach sipwe soposopono non ach ei program, ua kan chok pwan aucheani ai upwe affata pun ei nesen nampa 7 iwe mi ru kinikin. Eu sia kan eita ngeni nge part 1, iwe oruan sia era nge part 2. Iei ren ikenai ika non ei fansoun, iwe sipwe ausening ngeni part 1 ren nesen nampa 7. Iei sia tik won nesen 7. Ei itenap ikenai sipwe poraus won eu subject mi a men heavy, a men pwononon non awewen ika kapasan. Ina pwata sipwe tingor ren Ngun mi Fel epwe emweni ekiekich won ese pwe sipwe akkom iotek. Semem Kot mi napanap non nang, sipwe mwareiti kinisou ngonuk pun en mi tekia, en ka unusoch non meinisin. Iwe, aporausa kich ren om kapas ikenai. Anisi pwe pwan wisen mouthpiece ngeni noum aramas ika chon rongorong won ei program ikenai. Ei itenap mi fakkun auchea ngenikich non famini. Mi pwononon non. Nge kopwe poutan ekiekin Setan, ekiekin netip, esap pwan osukosuka ekiekich pwe epwe wenechar netipach, pwe sipwe setan weweiti usun ei itenap about sex non famini. Kinisou ren meinisin fitikich non ei fansoun. Amen. Amen. Kich chon Chuuk, iei met kich mi eani weiresin ika osupwangen non famini, pun ei men nefinen mwan me fefin, ika sia era pwe tipisin nefinen mwan me fefin, nge esap eu tipis, pwe eu blessing, eu feioch nefinen famini, ika sia do it within the sphere non ewe kinikinin feiochun Kot. Nge ika emon a fori me nukun ewe ennetin ideal an Kot mochen, iwe ina me ikenai a eu tipisin nimengau. Nge ei men sex ika nefinen famini, eu feioch seni Kot. Amen. Iwe kinisou mwareiti Kot. Iwe ei nesen sipwe kaeo fengen, pun iei ewe pwan ewe ekkoch truth non Paipen. Pwan iei ewe mi ennet mi pwan monomono ngeni chommong aramas ikenai, ekkewe kich chon Chuuk pwe sia era pwe ei me nefinen, porausen nefinen mwan me fefin, ei mettoch mi pin sise tongeni apasa. Nge mi och tirou ngenikemi chon rongorong, pwe sipwe ngenikemi ei nesen, pun nesen fisu mi auchea. Pun ika sia sinei ewe ennet, iwe ewe ennet seni Paipen epwe fet, epwe angasakicheno. Pwata mi och ai nuku ika pwe ami famini, iei ami struggle, iei ami osupwang non ei nesen, oupwe kut suk ngeni Kot epwe emweni ami ekiek. Iwe iteiten ran, ian meinisin won fonufan, aramas ra poraus usun ei met sex, ika nefinen mwan me fefin. Ina pwata mi auchea sipwe kaeo fengen ei subject, ei nesen met Kot a kapas usun, pun mi wesewesen namot ngonuk ika kich meinisin. Iwe nesen nampa 1, nesen nampa 1, era Kot i e awora ewe angangen sex ika nefinen mwan me fefin, ar repwe fori non ewe famini. Pun Kot pwisin a apasa non Genesis sopun 2, wokisin 24, Genesis sopun 2 wokisin 24 a apasa, iwe ewe mwan epwe no seni seman me inan, pun epwe chu ngeni punuan we, iwe repwe winiti eu chok inis. Iwe kapas eis, epwe ifa usun ewe mwan me ewe fefin repwe winiti eu chok inis? Ami weweiti, ifa usun ewe mwan me fefin ru inis, epwe tufich ar repwe tongeni merge fengen, chufengen repwe eu chok inis? No, cannot be. Ese tongeni tufich ar ru inis, ewe mwan fefin epwe ifa usun ar repwe chufengen ra winiti eu inis. Mi tufich? Ese tufich. Ru subject, mwan me fefin sipwe chufengen, epwe chok eu inis, ese tufich. Nge ei oneness, eu chok inis, repwe winiti eu inis, iei ei mettoch sia akkapas, sia chommong chon afanafan ika aramas rese awewei pwe eu chok inis epwe pwarata ren ewe sexual intercourse. Ewe relationship nefinen mwan me fefin repwe eu inis non ar fori ewe angangen sex life, ika sex nefiner, pun ewe an Kot otot, Kot a ngenir me mwen, Kot a ngenir ika ngenikich aramas me mwen tipis ese tori fonufan. Non ewe tanipi Kot a apasa, non Palestine Kot, ewe noun Kot a apasa non Matthew sopun 19, wokisin 6, apasa, pun resap chok ruemon nge repwe ne chok one flesh, repwe ne chok eu inis. Iwe wewen pwe repwe ne chok eu inis, iei ewe sexual union was created seni ewe Kot Sam me ewe Kot Nau within marriage. Wewen, ei pupunu nefinen mwan me fefin, nupwen an Kot a efeiochu ra winiti eu inis, ina atun ra tongeni permitted, ra tongeni awora repwe awora ewe mour fengen. Pun ei sex ika ei mour fengen, kapasen fosun Chuuk ika repwe ne mi ngaw pochokun ei kapas nge upwe era, repwe ne awora ewe nisou. Nisou ese tufich ach sipwe era, pun mi pin nefinen akkaewin karen fengen. Fefin rese tongeni rongorong seni mwanir repwe apasa ei. Nge ewe kapas sex ika nisou, eu ideal, eu an Kot otot. Pun ewe men nisou ika sex mi pin. Ewe sex mi pin. Pwan ewe sex in life nefinen mwan me fefin ika nisou nefinen mwan me fefin, esap eu mettoch mi nimengaw. All right? Pwe mi pin. Esap eu mettoch mi nimengaw, nge eu mettoch mi pin. Ina pwata non kapasen Chuuk sia era tipisin nimengaw. Ese tufich ach sipwe, ina ena idea, ina ekiek chon Chuuk. Ra fori ewe sokkun ra era tipisin nimengaw. E tipisin nimengaw ika re fori outside the marriage, me nukun ewe famini. Ina a tipisin nimengaw. Nge tipisin nisou ika sex non famini, ina met an Kot, eu mettoch mi pin, eu mi for seni Kot. Kapas eis. Ika pwe mi pung, mi pin seni Kot. Ei mettoch sipwe pwarata fan mesen Kot pwan fan mesemi kich meinisin ikenai, kich chon rongorong ei. Ika epwe mi pin, ina popun Kot a watiw kinikinin kich mwan. All right? Pwan kinikinin kich fefin, ami fefin. Pwata? Pun Kot mi sinei pwe ewe mettoch a fori ren mwan me fefin, sipwe pupunu, iwe sipwe enjoy, sipwe eu feioch. Amen. Nengeni ukukun an Kot ina tong. Pwata emon Kot mi tong, met popun a watiw ekkewe pisekin kich mwan pwan pisekin fefin? Pun mi sinei pwe ina ewe angang mi pin seni Kot, ika si fori non within the sphere, non ewe boundary an Kot, limit Kot a mochen. All right? Iwe ina usun. Nesen nampa 2, ewe second principle, outside marriage. Ika pwe emon a fori ewe tipisin ewe nefinen mwan me fefin me nukun ewe famini, ina ena Kot mi forbid, Kot ese tipeu ngeni. Ewe tipisin nimengau non Exodus sopun 20, wokisin 14, Exodus sopun 20, wokisin 14, a apasa, kosap tipisin nisou. Kosap tipisin nisou. Wewen, Kot ese mochen emon mwan me emon fefin ra pupunu fengen, nge repwe pupunu me nukun famini. Ina wewen mi auchea sipwe sinei tipisin nisou ika sex out of marriage ika nukun ewe pupunu, eu tipis Kot ese tipeu ngeni. Mi chommong sokkopaten tipisin nefinen mwan me fefin, sisap tongeni poraus ika fori pun esap ina tipen Kot. Iwe mi wor ekkei unungat ika ruanu sokkun anen sipwe sinei pwe Kot ese tipeu ngeni ekkei sokkun napanap tipisin nimengau nefinen mwan me fefin. Ei premarital sex, ekkan ra chok mour fengen, nge rese mo epinipin, rese mo winiti eu, Kot ese mo efeiochu. Pwan eu sipwe weweiti pwe non ewe tanipi ekkoch ra era pwe sipwe wai mwan me fefin, en mwan e chok mi chien fefin, sipwe mour fengen. Ngang upwe tongeni mour reom, sipwe awora ach sex life together pun Kot i a fen efeiochu me non ewe tanipi. Ika met? Nge eu anen feioch ruemon repwe tongeni winiti eu inis me mwen ar repwe awora feioch Kot a ngeni, repwe akkom tingor, a wor tipeu fengen both parties, iwe ra tingorei nour we wanporon ika ewe patere, ika ewe pastor. Iwe epwe wor ewe ranin pupunu fengen ika feioch, pun fan mesen Kot, pun fan mesen aramas. Iwe ra sign fengeni nour we marriage certificate. Ina atun ewe pastor ua uta non fan, fan chommong ua uta ua. Iwe iei, aua winiti eu inis husband and wife. Sipwene iotek ikemi pun iei atun aua winiti eu inis, amen. Pun nupwen ekkewe ruemon ra chufengen eu inis, ese tufich emon mwan fefin ika ikenai sia chufengen non ewe pupunu, ese wor emon epwe tongeni eimufeseni ewe ru inis ra winiti eu inis ikenai. Ese tongeni. Esap in-laws, esap semen me inen ewe mwan me fefin ir mi repwe break up. No. Pwe met Kot a apacha fengeni, ese wor emon chon fonufan epwe eimufeseni. Ese pwan wor an ewe pastor, ese pwan wor an ewe wanporon, ese pwan wor an ewe patere, pung, ach sipwe epichi feseni met Kot a mina fengeni. Ina wewen nupwen ruemon ra chufengen nge mi wor nour marriage certificate ra sign fengen, a file me imwen kopung, guess what? Ika ewe mwan a mochen kirikiringau ewe fefin, ika ewe fefin a mochen kirikiringau, iwe, they have to do it because thousand, thousand of dollars. Pun ese mecheres. Nge mi chok wor ena eu mettoch Jises e kapas usun. Eu met aramas repwe tongeni, ewe mwan ika ewe fefin repwe tongeni su seni ren punuan we, ren met? Ren tipisin kirikiringau, ina ena kirikiringau. Ika ruemon ra pupunu, ewe mwan ika ewe fefin a mochen no foffor mi ngau ngeni emon me nukun marriage. Ina ena adultery. Ekkewe ruemon ra fosun Merika. Ra pupunu, ra etiw awora ewe angangen sex ika foffor mi ngau nukun marriage, ina ena adultery fosun Merika. Nge ruemon ir single ika anuon me fopun ika met, nge re chok mochen mour fengen, ra ani ewe sex life fengen, nge rese mwo pupunu, ina ena fornication, ina ena tipisin nimengau fengen pun rese mwo feioch. Iwe ena premarital sex me ena fornication ese keti me ren Kot. Nge ewe chufengen ren ewe sex ren nefinen ewe mwan me ewe fefin ra eu chok inis, ina met tipen Kot. Sia mochen affata ngenikemi pun oupwe weweiti ei nesen pun ika wor ami kapas eis mwirin non ei nesen, mi och oupwe send message ngeni Elder Manson me kich pwe sipwe tongeni pwan anisikemi non pekin non met ei nesen ika met ouse weweiti non. Iwe ina, ika a wor ewe fofforun nimengau, forun sex nefinen mwan me fefin nge rese mwo efeioch ika ra met, premarital sex, rese mwo efeioch. Iwe ewin, ika emon mwan ika emon fefin a mour ren emon nge esap ina i punuan, iwe ra fengen punuan iwe repwe efeioch fengen. Guess what? Epwe wor ren guilt feelings. Epwe wor ren usun ewe tipis repwe ne pupunu pon pupunu, nge met pwe ewe iei, nge ua fen tipisin foffor mi ngau ngeni ewe mwan ika ewe fefin. Nge iei upwe ne churi ei emon pwe ne committed manauei ngeni epwe ne ifa usun. Ina pwata premarital sex, mour fengen me mwen marriage, pupunu, ese ideal, esap ina tipen Kot. Oruan, ina ena negative sexual performance. Usun nge, awewe chok, ruemon ra marital sex me mwan ar pupunu. Ra fen pupunu fengen, ese wor ewe feiochun ewe chufengen non ewe ranin. Nge ra pwon ikenai non ewe ranin pwe repwe ne pwon fengen repwe ne pupunu. Iwe, ami nuku ar we honeymoon epwe chuen itan pwe honeymoon. Ai nuku ina epwe ne sun moon. A chufengen, omusano. Ese chuen ew honeymoon. Pun en honeymoon we esin ar efeioch, iwe ra no ren tineu rumwer pun ikenai repwe ne pwapwa fengen non ewe tongen Kot. Pun ina atun repwe keran first experience. Amen. Ewe mutual sex life, ewe manauen eu inis repwe ne keran experience fengen. Nge ika ruemon ra chok pwisin mour fengen me mwen ewe efeioch iwe, esap ina tipen Kot. All right? Iwe, pwan ei mettoch aunungatin met mi ngau ei manauen premarital sex, tipisin nimengau fengen nge rese mwo pupunu. Wewen pwe ma emon nengin ika emon at sipwe chok era ren Chuuk. En nengin a chok pupunu fetan, a wor ewe sou, ewe netipengau. Esap tongeni wor kinamwe netipen ewe mwan, ewe sam me inenap ika nour we mwan ika nour we fefin mi chok tipisin nimengau fetan, nge rese mwo feioch. Mour ren emon me emon, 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 usun chok ewe mwan me fefin. Ekkoch, eu famini re poraus won ren ei sokkun. Ewe mwan a apasa, mi och ika ewe mwan e fori ena, epwe chok uwei emon nengin a ekiekina wor ewe tipisin mour ngeni. E mwan ekis och. Iwe, ewe nengin ese tufich, ese och. Iwe fefin ewe inenap a, pwata, met sokkofesenin? Nge ewe mwan me ewe fefin, ir mi chok rese mwo, re mour fengen nge rese pwisin, rese mwo efeioch akkom. Mei pung. Ina ena mi wesen pung, ese wor sokkofesenin mwan me fefin ika ewe at me nengin. Pwe ir mi chok tipisin nisou ika nimengau, tipisin nimengau, ika rese angei ar we pwon fan mesen Kot me non ewe mwichefen akkom. Iwe pwan ei napanon ei semwen, ren nefinen ei tipisin nimengau, nefinen aramas akkaewin anuon me fopun, ra wor ewe sex ika mour fengen, iwe guess what? Ina pwata a napano ei tipisin ika feiengauen ei transmission disease, ei AIDS me ekkan fiti me ekkei semwenin mwan me fefin, ra angei faniten ra chok mour fetan ngeni io chiener. Ekkewin pwan ina pwata sipwe pwan afanafana kouno ren pekin drugs. Pun esap mwan seni at me nengin re chok enjoy, mochen fori chok sakau fetan drugs fetan won ia ra no ie. Iwe repwe tongeni resap sinei met ra fori, ir mi tongeni mwanino. Rese sinei pwe ra sakauano iwe, ra punueni chommong aramas ika met ra turunufasa inisir. Ina wewen ei premarital sex ika ei tipisin nimengau nefinen anuon me fopun me mwan me fefin ngeni semwen feioch, ei mi pwapwano tipisin nimengau ika semwen. Iwe, mi wor an extramarital affairs. Ewe chok ren emon ika ir me ruemon kewe ir mwan me fefin ra fen pupunu. Iwe a wor kirikiringau ika met iwe sia poraus won. Non Genesis sopun 33, ika 39. Genesis sopun 39 wokisin 7 ngeni 10, 7 ngeni 10, ekkei unungat mettoch sipwe era ukiap. Ewin, punuen Potifar we a invite-ei mochen Joseph pwe epwe awora tipisin, iei tipisin nimengau. An epwe tipisin nimengau ngeni. Iwe u, pun Potifar ewe a ekieki sotuni won Joseph, an epwe mour ren ika tipisin nimengau ngeni. Iwe, won Joseph a kapas eis, nge ika pwe punuom we a kachinikich, a sinei porausom ngeniei. Iwe Joseph a pwan apasa, ngang use tongeni fori ei sokkun. Pun usap tongeni tipis ngeni ai we Kot. Joseph a sinei ika a fori ewe tipisin nimengau, punuen Potifar we a mochen epwe fori ngeni, iwe a sinei pwe epwe tipisin ngeni an we Kot. Ina ewe a fori ewe fofforun nimengau ika fofforun sex ika mour ngeni ewe at ika ewe mwan ika ewe fefin, ese pwapwa Kot ren. Eu tipis ngeni Kot. Iwe pwan ei mettoch en pekin child sex abuse, ekkan mi wor abuse-ini ren chok tipisin nimengau ngeni ekkewe semirit ese wor watte ierir. Matiu sopun 18 wokisin 6 era pwe, ika emon a for ngeni ewe emon mi kisikis, a fen sinei usun ngang, nge a pesengeni eu tipis. Ia Jises a apasa, iwe mi chok wewe ngeni usun epwe foti uwen ewe aramas ngeni efau, iwe oturano non ewe sat mi anonnon. What a deep meaning. Pwata Jises a tongeni ereni, pun mi sinei pwe ei tipisin child abuse ika tipisin nimengau ngeni semirit, at ika nengin, ese tori ierir, ina eu tipis Jises a apasa. Ika emon a for ngeni ekkei sokkun semirit, ese sinei met nge sa, emon a pesengeni ewe epwe fori, iwe ina Jises a apasa, usun chok mi och epwe emon epwe fot ngeni uwan fau iwe oturano non ewe anonnon matau. Pun mi wesewesen, pwe epwe fis ei iwe it hurt the heart of God. Mi wesewesen metek netipen Kot ren. Pwan ei mettoch sexual prohibition mi ese ketiw me ren Kot, ekkei unungat mettoch. Ei concubine. Kot a apasa non Ipru sopun 13 wokisin 4. Ipru sopun 13 wokisin 4 a apasa, get married or end the affair. Non ei sokkun re chok me kamwet fengen, nge ika re chok, o sipwe chok kamwet fengen, iwe sa awora ach sex fengen, ese tufich. Ra attama ar fansoun rese feioch, a pwan wor wat an Setan sotunir. Iwe wata Ellen G. White, emon fefin great author, era pwe nupwen ewe kamwet fengen a wor nefin ekkewe ruemon, ra wor ar sunu me kofot fengen. Nge ika pwe rese sinei, rese compatible, rese pwapwa fengen pwe ra mefi nge mi weires ar repwe pupunu. Ren ewe nengin a chok sosongo chok anini ngeni ewe at, ika ewe mwan ese wor ar pwapwa fengen. Iwe Ellen G. White era pwe mi fen och sipwe break the relationship. Mi och epwe ataeno nefiner we, pun era fen och epwe break the relationship, nap seni ar repwe break the home. Ina pwata nupwen chon Merika ra fori ei sokkun, och kich chon Chuuk, sa men ngang mi chemeni nom, pwe nupwen ruemon repwe mochen iwe ngang mi chemeni non ekkewe 1960s ika 70s. Nupwen ewe mwan a mochen tingor ewe nengin, iwe a uwei saman me inan ra no tingor. Wesin ar tingor, ika ra kun, ra tipei ngeni, iwe ewe at a no muttir ren semen me inen ewe nengin, iwe nengin a no ren semen me inen ewe at. Usun repwe exchange. Ewe at a no ren semen me inen ewe nengin, ewe nengin a no ren semen me inen ewe at. Iwe repwe men nonnom fengen, Ina atun ra kan mongo fengen non ekkoch fansoun ika sinei fengenir tori ewe fansoun a wor ewe set marriage. Iwe ina usun ren chon nom, chon won ikenai. Ika si fori ena sokkun nesen a men och. Ena tingor mwirin ra observe, ra nennengeni. Ika mi set tufich fengen iwe ra mi break. Nge ika a fen ina repwene setini ar ra pupunu iwe ra mi pupunu. Pun a men sad to say, ikenai, ua sinei pwe ekkewe ruemon ra feioch ikenai, pwiniti chok sorota nesor ra divorce, ra mufesen. Pwata? Pun ese wor ar we companion, pun ese wor ar we pwapwa fengen. Rese kon weweiti usun ar we oneness. Rese weweiti ewe inis, ina kon era nampa 1. A wor rer ewe niuokus. Ewe mwan epwe era pwe iwe ia atun sipwene, sa wes, sipwene enjoy ach ewe honeymoon. Ewe fefin ese mochen, pun a wor ewe niuokus ika ewe nengin. Pwata? Pun ese wor ar repwe awewe usun pwe nupwen ar ra efeioch, ra no non ar honeymoon, epwe wor ewe open fengen. Esap chiwen wor ar sai usun Atam me If, nupwen ar weseneno non ewe tanipi, wo Kot a pachefengenir, ra pwapwa fengen, ina pwata Kot a era, iwe oupwene multiply. Ina pwata mwirin ewe oneness, a wor ewe Kot a apasa, iwe oupwene opu aramas. Amen. Ina wisach ena ren Kot. Iwe, ina oruan en prostitute. En prostitute ekkan re chok amomofetan inisin, Kot ese pwan tipeeu ngeni. Non 1 Korint sopun 6, wokisin 15 me 18. 1 Korint sopun 6, wokisin 15 me 18. E apasa, kopwe respect your body as a temple of God. Ika ewe nengin, ika ewe fefin, ika ewe mwan me ewe fefin ir mi sinei pwe inisir ina imwen fenin Kot, iwe resap amomofetan inisir. Resap apecheresi inisir ne michino chok ren ewe mwan ika ewe fefin, ra fiti, ra nom, ar ra no, wor ar mour fengen. Nge rese wor ewe feioch. Ina ena prostitution, Kot ese tipeeu ngeni. An emon epwe chok mecheresi inisin, pun inisich ina ewe inisich mi pin sisap. Ekkewe ina mi fefin pwan ekkewe nengin ika ekkewe at, resap amecheresi ei sokkun pun inisir mi pin. Ina pisekin Kot we mi pin repwe aucheani. Aunungatin, Kot ese pwan tipeeu ngeni en homosexuality. Ekkan ruemon mwan me mwan repwe chok pwisin pupunu fengen, ika fefin pwisin pupunu fengen non Rom sopun 1, wokisin 26 ngeni 28. Iei Kot epwe apasa, sisap fori ei sokkun. Don't practice it. Pokiten ar fori ei usun Kot a ese chirenong non sokkun mocheniangau mi fokkun asau. Ekkewe fefin nge rese sorei pokiten ekkewe foffor mi och ngeni inisir kewe sokkun foffor esap och ngenir. Pwan ina chok usun ren ekkewe mwan ra nikitano foffor mi och nefinen mwan me fefin o ra opuchereno ren sokkun nimengau fengen nefiner. Mwan ra fori sokkun foffor mi sokkun asau nefiner emon ngeni emon, nge nesoponon ra pwisin awora niwiningau won ren ar foffor mi ngau. Iwe 28, pokiten ekkei aramas resap fokkun mochen awochu non netiper minne ra sinei usun Kot, i a asechereno non ngawen netiper pwe ra fori sokkun foffor esap pung. Kinisou chapur ngonuk. Fokkun ren om nikitu me fiti ach ei sukunen famini, pwapwa non famini seminar. Ai ukutiwen mo ei part 1 ren nesen nampa 7. Sipwe pwan soposopono ren part 2 ren ei nesen nampa 7, pwan non nouch ei chok kunok ren nesor. Fakkun kinisou chapur ngonuk ren om fifiti ach ei program Pwapwa non Famini. Sia fakkun anean pwe om ita nge epwe fakkun anisuk an epwe wor pwapwa, kinamwe me tipeeu fengen non ach kei famini. Napenon iwe sipwe fakkun winiti eu famini non Kraist. Kose mochen sopweno me fiti ach ei program non ekkan ran mwach pwan non nouch ei chok kunok. Kinisou chapur, Kot epwe fakkun pwan nonnom, Kot epwe fakkun pwan efeiochuk. Ran annim. Nouch wokisin apochokkuna ngenikich non ei ran ikenai, Eksotus 15 wokisin 13. Kopwe apwonueta om pwon ren om emweni ekkewe aramas ka angasareno, ren om pochokun ka emwenir ngeni fonuom we mi pin. Eksotus 15 wokisin 13. Ifa usun ikenai? En mi apwangapwang netipen nang ika fen netipeta fiti ach ei program, Kapasen Apochokuna Kich. Ausening ngeni an Kot kapasen apochokun pwe kopwe fakkun mefi usun ei umoumoch an Kot. Iwe, monneta mosonoson ausening. Kosap fangeta. Non Genesis sopun 32, porausen Jacob an fiu ngeni Kot. Met ei tuttunap a apasa fan iten sisap fangeta? Inamo pwe esap wor ach epinukunuk, nge sisap fangeta. Jacob i emon monun appiru non Paipen ese fangeta. Jacob a chofona ngeni pwin we Iso ne angei seni ewe feioch ururun an pwin we Iso. Ina non ewe fansoun Jacob a su toau seni an famini ren an nuokusuti pwin we Iso, ewe a mochen neno. Nge Kot a pwan ngeni Jacob an we pwon an epwe tumunu me peti seni feiengau. Kot a pwar ngeni non an we tan ren ewe natu a tori nang. Nge Jacob mei chok wor an nuokus. Jacob mei wesewesen mochen sinei ika Kot mei chok chiwen etiwa, me ika Kot mei chok chiwen apwonueta an we pwon ngeni Jacob an epwe tumunu. An we pwon ngeni non fite ier mwirin an su seni pwin we Iso. Non ewe fansoun Jacob a fiu ngeni Jises non ewe pwinin. Nupwen ewe mwan ika Jises a sinei pwe ese tongeni okufu Jacob, iwe ewe mwan a efonu nukunongon Jacob, iwe a rufesen chun. Jacob a wesewesen mefi watten metek ren met ewe mwan ika Jises a for ngeni an rufesen chun nukunongon. Ina ewe fansoun Jacob a kouno ne fiu ngeni Jises ren an we metek. Non an Jacob we metek ese nikitano Jises pwe mei chok kamochunuk won. Jises a ereni Jacob, nikitieno pwe epwe ne ran. Non Genesis sopun 26 wokisin 36. Nge Jacob ese nikitano Jises tori an Jises epwe afeiochu. Jises a afeiochu Jacob. An Jacob feioch Jises a ngeni nupwen a kamoch won Jises non ewe fansoun. Inamo pwe a mefi metek non ewe fansoun. Eni Kot epwe pwan efonu nukunongoch seni nenian, nge a pwan mochen sipwe chok pwan kamochunuk won, sisap nikitano non ach metek. Kot ese awesi seni Jacob feiengawan kewe non ar we fiu. Jacob mei chok fetaningau won feiengawan we tori ewe fansoun a churi pwin we Iso. Nukun inisin Jacob mei pwarano an apwangapwang. Nge metekin we mei pwarano pwe mei pochokun non ach chok kamochunuk won Jises non ar we fansoun fiu. Met ekkoch anen om kopwe finata an epwe anisuk om kosap fangeta won Jises nupwen ese chiwen wor om epinukunuk? An Jacob we feioch a feito seni an kamochunuk won Jises. Ese mochen nikitano Jises non an we feiengawan metek. Iwe a mochen epwe apochokuna ngonuk. Kosap fangeta non om metekin weires me riaffou. Kosap fangeta ne kun seni Kot. Fokkun kamochunuk won tori epwe afeiochuk. Met ka fitiei? ami mefi usun ei umoumochun Kot a weita. Kinisou chapur ren om fifitikich. Kot epwe sopweno me afeiochuk o fan kinamwe ngonuk. Kopwe nonnom, sipwe pwan chok next time non noch ei kunok. Pun Kot epwe puk ren om kewe foffor me won chechemeni. Ach chuen tongeni kuna saramen nang akkar maram fuen nang. Upwe nom ne non ewe, kapong non konun mansusu. E asona pun kosap chuen kuna saramen nang me tetten akkar. Pun ka chinnap o mesechun. Non fansoun. Nom chechemeni sum repwe chechech tori apwangapwang. Non fansoun. Eni om epwe pukuno o kosap chuen kan rongorong. Non fansoun. Nge weires won ekkewe neni mi kan tekia. Non fansoun. Apwangapwangen chinnapitino non ekiek kechiw. Upwe nom ne non ewe, akkomwen non konun mansusu. E asona pun kosap chuen kuna saramen nang me tetten akkar. Pun ka chinnap o mesechun. Upwe nom ne non ewe, akkomwen non konun mansusu. E asona pun kosap chuen kuna saramen nang me tetten akkar. Pun ka chinnap o mesechun. Inet upwe mefi nge umoumochun Kot ngeniei? Ua ngeni ei manau, ai tufich meinisin. Nge ngang use kinisou ren tongen Kot ngeniei. Inet upwe mefi o umoumochun Kot ngeniei? Ua ngeni ei manau, ai tufich meinisin. Nge ngang use kinisou ren tongen Kot ngeniei. O Jises, kose mochen kopwe sepeto sepe ngeniei, kopwe chumata pei seni ai weiresin tipis. Jises, kose sapeto sape ngeniei, kopwe chuata pei seni ai weiresin tipis. Souneng ikenai, ra chok nap ren ei niwin. Niwinin ngununguno, pwan ngununguno. Sipwe museni kich o ire punuono. Souneng ikenai, a chok nap rech ei niwin. Niwinin ngununguno, pwan ngununguno. Sipwe museni kich o ire punuono. Jises kose mochen, kopwe sapeto sape ngeniei, kopwe chuata pei seni ei weiresin tipis. Jises kose mochen, kopwe sapeto sape ngeniei, kopwe chuata pei seni ei weiresin tipis. Jises Kraist kose mochen kopwe emweniei, upwe fetan ngonuk we saram. Non ai anapung netipei epwe chechemeni, pun en kosap nikitino. Jises Kraist kose mochen kopwe emweniei, Chommong resap eteneki. Non ei nuokus noninen. Nesor emon epwe echepanetiper. Nge ai Kot ai pos mi nonnom ngenikich. Chommong resap eteneki. Non ei nuokus noninen. Nesor emon epwe echepanetiper. Nge ai Kot ai pos mi nonnom. You're listening to KICH 630 AM Agana, Guam. Iwe, fokkun pwan kinisou ne mwareiti Kot, iei ach ewe program afanafanach ikenai. Non ach ei program, iwe mei fokkun chommong nouch kei speaker ika nisokkopat. Nge sia anean pwe netipom epwe fokkun mefi ewe tongen Kot non ekkei afanafan. Amo en fakkun pwan apochokuna om manauen ngun. Kose mochen fifitikich me ausening ngeni kapasen Kot epwe tour ngenikich non ei fansoun. Upwe pwan niwini ai pwarata kinisou ngeni Kot ren ei fansoun sia tongeni pwan chechech fengen ach sipwe fori ach angangen fan ika pin ngeni Kot. Itenapan ach lesen era pwe All I Need, or Jesus is all I need. Wewen nge Kraist chok met a auchea epwe wor lon manauach. Iwe sia angei seni Hebrew 12, wokisin 2, ewe era sipwe afata Kraist, ewe a wisen, ifa, i a poputani ei nukunuk non manauach, ika ei angang non manauach, iwe i epwe pwan asopwano. Mei wor ewe, ifa, opening song, am aua ani me Happy Family, fan iten ach ei, ifa, afanafan, iwe era pwe, I rather have Jesus. Era pwe, mei fen och pwe Jises epwe nom rei, nap seni an epwe wor watten nei moni, ika pisek, ika fonuei, ika nap seni ai upwe itefouno nein aramas. Pun ekkei mettoch meinisin, ika epwe wor rech nge Kraist ese nonnom rech, iwe mei chok namotongau. Ika mo sipwe pisekisek, ika mo epwe founo itach, ika mo sipwe, ifa, chommong fonuach. Nge ika Kraist ese nonnom rech, iwe mei chok namotongau. Ew poraus era pun ika Kraist a nonnom rech, iwe mettoch meinisin a wor rech. Non fosun Merika era pwe, if I have Christ, I have everything. Iwe ina ach lesen. Ika mei wor noumi Paipen oupwe wau pun sipwe atea ekkei wokisin. Upwe tingor ngenikemi oupwe komoch nouch ewe microphone pwe sipwe alea ach ekkei wokisin. Me mwen ach sipwe sopweno ach, ifa, poputani ach sharing, ika ach lesen, iwe sipwe pwan chechech fengen ne iotek. Sefan. Kot Semach mi napanap lon nang, kose mochen kopwe nonnom lefilach. Kose mochen kopwe anisiei maing Kot, ai upwe wau om kapas epwe fiti manauen mosonoson, manauen tekison, manauen likiti. Kot, amo kopwe fang ngenikich ewe tufichin wewe. Amo kopwe asarama non ach ekiek ren manamanen ewe Ngun mi Fel, pwe om kapas epwe tolong nenian non manauach, nge sipwe pwan tufichin ach sipwe aleasochis me apwonueta met kopwe afalafala ngenikich non ei ran ikenai. Kinisou pun sia kan ngeni nesoponon ei ran, om we ran mi auchea, nge en mi chuen fang ngenikich ach pochokun. Kot, kose mochen pwe en kopwe pwano, en kopwe ningeno, en sipwe rongorong ngeni om mongungu. Pun om kapas, iwe a wor feiochun nap seni an emon aramas, ika nap seni ai kapas. Efeiochukich, atou seni non manauach met epwe peti om kapas an epwe tonong. Iei ach tingor non iton Kraist sia iotek. Amen. Amen. Anon emon mwan, e kuna pun, ika apasa pun, sia fokkun kinisou pun ewe mwichefen ika non ei fan, iwe esap eu museum, nge a nonno ngeni eu shop. Non ekkewe neni ra kan eita ngeni, ifa, museum, iwe nenien ar repwe wato ekkewe pisek re kan for, iwe ika wesen, meten sipwe era, wesochuno ika muruochuno, mei pung, iwe ra wato pwe ra display-ni non ewe neni. Iwe wewen nge nenien chok mettoch a fen wesochuno. Nge non ach mwichefen, iwe mei sokkuno. Pun non mwichefen iwe usun nge kich ekkewe pisek sise mo unusoch, ika sise mo wesochuno. Kich mi sokkofesen non ach memef non ach manauen souneng, ika non ach nukunuk. Mei wor ekkoch ra kan ngeni ar repwene wes, nge mei wor Ekkoch re keran poputa. Ika oupwe sinei ekkewe, ifa, fau ika sia kan nouni, met ewe? Pwo. Iwe nupwen ar no angei iwe eu chok fau mi kukkumos ika eu fau mi ese mo pwan pwano pwe epwe founi pwo. Iwe ekkewe chon, ifa, fori. Ra nechei. Ra poputa ne anechei, anechei. Iwe mwirin ra poputa ne anapanapan epwe ne usun eu efefouni pwo. Iwe me mwan, iwe sise sinei met, efou chok fau. Nge nupwen ra poputa ne anecha ika fori iwe a ekis napanapen efefouni pwo. Iwe mwirin a pwan sokkopat pun ra, nupwen repwe ne awesi iwe ra esipa, ika ra mina ekkewe torupurup. Pun epwe ne moto, epwe ne mototo. Omusano pun ika weires fosun Merika, fosun neniach lon Chuuk iwe a men weires ai upwe mei stressful ngeniei ai upwe. Oupwe achocho iotek pun ai poraus epwe fatafatoch. Iwe, pwan ina chok ren ekkan ekkoch pisek. Iwe, ina usun nonnomun manauach non mwichefen. Sise nonno fengen non ach fetan. Ekkoch ir mei spito, ekkoch ir mei ifa, mei mang. Iwe, ekkoch sia chok usun ekkan, ifa, mettoch repwe anecha, anecha, ika sipwe anecha ach parangach, pwe sipwe mototo. Iwe, ina pun sa men kinisou pwe lon mwichefen, iwe kich meinisin mei wor ei fansoun sipwe, repwe Kot epwe oturu senikich ekkewe torupurupun non manauach. Ika met kewe ese nimeoch, iwe iei auchean ach chufengen non fan ngeni Kot. Pun epwe esipa ekis me ekis, ekis me ekis. Iwe emon a pwan non Paulus, emon ese mochen kopwe anneani ngenikich, Paulus sopun, Hebrew sopun 12, ewe wokisin 1. Mwen chok nouch ewe wokisin e mochen nuku. Ewer. Ewer, kinisou. Iwe, Ipru sopun 12 wokisin 1. Eu chok. A apasa, ekkei chon pwarata mi chommong ra pwenikicheno. Iwe, epwe asu senikich ekkewe tipis mi fotukinikich. Nge sipwe chok nikitu ne sa non ewe kitir mi nom mwach. Amen, amen. Iwe, Paul a pwan awewe ngenikich nge ach manauen souneng iwe a usun nge ach fiti eu kitir, ika met? Iwe lon kitir, mei wor kan ra kan akkomou, iwe ra sera, iwe naman ena nepwan paio pun ina ni edit. Iwe nge lupwen a wesela ewe kitir, ewe akkom, iwe ese fen nampa, pun ese awesi ewe kitir. Iwe pwan ina chok usun non manauach kich souneng. Ei kitir kich mi choni, iwe sipwe achocho ngeni, pun sipwe tori ewe tepekiri. Ika met? Ion kan rese tori ewe tepekiri iwe rese angang niffang. Pun ese tik nampa, rese nampa pun rese awesi ewe kitir. Iwe kich mi chemeni ami ku, ami meinisin, ami mi fifiti, ifa, urumot me non fonuach Chuuk. Iwe ika epwe ne me mwen ewe urumot, ika mwen ewe ran, ranin chufengen, iwe sensun eu fonu me fonu, ra fokkun achocho non ar angangen rensu. Me mwen ewe chunap, mwen ewe urumot. Iwe won fonuei nan me nom, mei kan pwan wor atun urumot ngeni ekkewe fonuen non fan. Iwe, ekkewe sensu, iwe ra chok achufengeni non ekkewe utten waseres me won fonuen Kanan. Pun a chok imuno nenien ar annut, nenien ar mongo, ifa, o nge ra kan aita ngeni pwe sia ata ngeni pwe onout, ika met pwan ra onout. Iwe, ekkei mo mei pupunu, ika ir chon sa, ir chon rensu, rese chiwen tori nenier lon ekkewe fansoun rensu. Ra chok pwan annut ren ekkewe nipich, ika ekkewe sensu lon ekkewe ut, ekkewe neni. Iwe, Iteiten winingach ra etiw non ewe sat ika won kewe ifa, piepi, nepi iwe ra met we sia kan era, kakia, e? Kakias, kakias. Iwe mei wor kewe ika sipwe chok fetan, o, ika pwe kakias. Me kakias pun angangen ach sipwe fokkun tunes ngeni ewe ran pun sia mochen pwe sipwe angang win ika sipwe nampa. Ina pun ese wor emon epwe ifa tunano ika apwangapwang non an angangen kakias ika renisi. Iwe ir mei pwan nifinifin. Ekkewe mongo ra, iwe kesap mongo apwet pun kete chou. Kesap chuen awatteni won konik. Kepwe sen sipalpal, kepwe mat. Pun kepwe, ifa, akufu ekkena mwitirin ena fonu me ena fonu. Mei wor ekkewe mwitir seni fonu me fonu a kan fetan ar poraus lon taropwe ika lon ifa, lon poraus pun oupwe itinan oua ereni men me men pun ngang mi fokkun mommongo fan itan pun epwe chu lon ewe ranin urumot. Ina pun emon ekkewe marai ika mwitir rese tunano lon ar angangen kakias. Iwe mei pwan wor ei sa Paul a erenikich lon pekin ngun. Iwe ei annea sia erenikich, iwe Paul a erenikich pwe ach sipwe sense ngeni ei kitir lon ngun, iwe mei pwan wor ekkei mettoch sipwe fori. Iwe era pwe sipwe peitano ekkewe mettoch mi epetikich, ekkewe mettoch mi chou, ika ekkewe tipis non manauach, ewe weiresi ach sipwe asopwano ewe kitir non manauach. Iwe sise tongeni ach sipwe sano kich mi wou, ifa, mei chou. Ach tipis meinisin, mettoch epwe aweresikich ach sipwe awesi ei kitir, iwe Paul a erenikich ikenai nge sipwe peitano meinisin. Iwe non ach sasa ika non ach rensi nge sipwe afata mesach won Jises Kraist. Mei wor ewe story upwe aporausa non ai afanafan me Happy Family Church ikenai. Emon mwan a aporausa eu fansoun nupwen a tori ewe neni Alaska. Iwe a tori ewe town ika ewe neni, nenier ekkewe aramas re kan eita ngenir Eskimo. Iwe Eskimo re kan chok noun ekkewe konar, ar repwe wisen, ifa, uwei fetaner seni neni ngeni neni. Ina ar transportation. Iwe ra mochen pwe repwe no, ifa, repwe no set non snow. Ekkewe konar repwe wisen nukir, iwe mei wor ekkewe pwar mei for won, iwe chok ra riaka ika cart. Iwe ir mei riri ngeni ekkewe konar. Iwe ewe mwan a erenir pun met auchea upwe erenikemi me mwen ach sipwe poputani ach kuno ika sa, oupwe chok afata mesemi won ewe lead man ika ewe a kom, ewe wisen emwen epwe emwen. Iwe ika a kopaino won peniemwanin, meinisin ami oupwe pwan fiti ne kopai. Ika paino won peniefefin, pwan meinisin ami pwan paino won peniefefin. Met auchea oupwe chok afata met epwe fori, ami oupwe pwan appiru, oupwe pwan fori. Iwe met oua moneta, ewer, ra kofengen. Iwe ra tonong non en me nenien, iwe ra poputa ne sa. Iwe ra sasa, mei wor ekkewe a kan ma ekis paleta, a pwan ekis satiw, mei wor ekkewe kerik. Iwe nupwen ra tori ewe ewin kerik, iwe ekkewe aramas re aporaus non war kewe nge rese nennengeni ika rese fori met ewe mwan a erenir repwe fori. Iwe ina pun nupwen ra kerik, iwe ami nuku met a fis? Ra turu me non war kewe pun ewe mwan a paino ngeni en epek nge ir rese fiti. Iwe war kewe a chuk, iwe ra turu me non. Iwe ewe mwan a sano a kouno pwe a kuna nge ra turu me non ekkewe pwar. Iwe a pwan liwinto, iwe a pwan anisir, iwe a erenir, oupwe ausening met ewe i erenikemi. Oupwe chok afata ewe mwan akkom. Iwe ika ekkewe man ra sano kerik, ami oupwe pwan fiti. Oupwe chok nennengeni ewe lead man. Iwe ra pwan tonong, ar okay, sa pwan su. Iwe ra pwan sa, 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 iwe tori ewe ewin kerik, iwe ra sinei nge sipwe chok nennengeni. Iwe ra, ifa, kerik, rese chuen turu. Iwe mwirin chok, iwe ra pwan tumunungaw. Ina pun nupwen ra tori ewe oruan kerik ewe epek, iwe met a fis, ra pwan turu. Iwe auchea pwe esap chok non eu ran ika non eu fansoun sipwe afata mesach won Jises Kraist. Nge a auchea pwe fansoun meinisin sipwe chok afata mesach won Kraist. Pun ewe chon efiti koko non manauach, i mei chok atonakich. Ika sia tumunungaw, sise chuen afata Kraist, iwe ina atun a tonong. Iwe kich sia sinei porausen non Paipen, porausen ewe mwan itan Petrus. Nupwen Kraist a fetan to me won ewe matau, iwe Petrus a kokko ngeni, Ika wesenen, ewe Samon, kose mochen kopwe anisiei, ureniei pwe upwe pwan fetan won en sat. Iwe met a for? A fetan won ewe sat. Manamanen Kot. Pun i mi afata Kraist, i mi nengeni Kraist. Nge Paipen a erenikich pwe nupwen an ewe a fefetanno, iwe nge mwirin nge a katon ewe watten no, me eni a rong ngungun wisiwisin ewe watten asepwan. Iwe non ewe fansoun met a for? A poputa ne koketiw. Pun ese chiwen, mesan ese chiwen, ifa, afata Kraist, nge a afata ewe watten no me ewe asepwan. Iwe ina pun a koketiw. Nge kinisou ngeni Peter, pwe a pwan ngenikich och minen appiru a men auchea sipwe nennengeni. Nupwen a koketiw, iwe met a for? A sio, met a era? Samon, anisiei. Ika Samon, cheriei, eh? Ei mettoch iwe, ese pwan och iotek mi nangatam. Ese wor namotan an epwe ititoch ach iotek, an epwe nangatam ach iotek. Nge Kot a weweiti mettoch meinisin. Mettoch mo mi monomonono non manauach, non ach ekiek, ese wor mettoch epwe monomonono seni Kot. Ekiekich, met ese tou non kapas, Kot mei kuna, Kot mei weweiti. Iwe ese wor namotan ach sipwe atamatama ika eniwini ach iotek, ika fori ach iotek pwe epwe ititoch, Kot i mei sinei. Ika mo mei ititingau, nge ina met mei nonnom non netipach ika manauach, iwe Kot a etiwa, pun Kot i mei weweiti. Nge ese wor namotan ach sipwe eititi, ach sipwe, ifa, etinga ngeni aramas. Pun Kot ewe a auchea an epwe weweiti. Iwe ina met Petrus a sinei, non an a weweiti nge a nom non osukosuk, iwe mwitir chok, a nuku iei iotek mei fokkun moch me non Paipen. Samon, cheriei, ika Samon, amanaua. Iwe a auchea kich meinisin. Usap sinei met sokkun osukosuk kopwe nonnom non. Nge ika en mi fansoun ka sinei nge ka nom non osukosuk, iwe ani ei iotek Petrus a aiti ngenikich. Samon, anisiei. Iwe mwitir chok Kraist a amwochata ika anisata Peter seni non ewe sat. Iwe ina met a auchea, sipwe afata mesach won Kraist fansoun meinisin. Ika sipwe pwan chechemeni eu story non Paipen iwe mei sokkono seni storyn Petrus met sia sinei. Kich mi sinei ewe story ika porausen Adam me Eve. Nupwen ra anneasonap ngeni Kot, nupwen ra puratiw anon Kot, ra tipis. Iwe, nupwen ra sinei pwe ra nom non osukosuk, nge met ra for? Met ewe ra for nupwen Kot a, ra opono, pwata ra opono? Ra niuokus. Ra ina ewe, ina met tipis a for ngeni manauach kich aramas. Nupwen sia tipis, iwe ese chiwen wor ach pwapwa ach sipwe churi Kot. Me nom iteitan iwe Kot mei chuchurir non ewe tenipi ika ewe atake. Mei wor ar fansoun fengen me Kot. Iei ewe ranin Sapat Kot a forata pwe epwe wor ach fansoun fengen me Kot. Mei auchea pwe sipwe sinei ion Kot, sipwe sinei ion kich me nefinach fengen me Kot. Kot i ewe chon forata nge kich ekkewe forian. A auchea pwe epwe wor ei fansoun. Iwe ir pokiten ar tipis, iwe ra opono seni Kot. Ewe re sinei pwe chon tumunur, ewe re sinei pwe echenir, ewe re sinei pwe iwe ewe sam ika semer ewe a foririta, iwe ese chiwen wor ar pwapwa me ar mochen repwe chiechi fengen, nge ra fen mochen repwe opseni pokiten ewe tipis non manauer. Iwe ina pun pwan ina chok usun kich souneng ikenai. Nupwen epwe wor ew tipis epwe nonnom non manauach, sisap pwapwaiti ach sipwe anneani ewe kapasen Kot. Sisap pwapwaiti ach sipwe churi Kot non iotek. Pun tipis me Kot iwe rese tongeni ar repwe nonnom fengen. Ika tipis me Setan, ika Kot me Setan, iwe rese kinamwe, rese tipeeu fengen. Ina pun ika sipwe fori tipis, wewen nge sia rongesichi ngeni Setan. Sia puratiw anon Kot, sia rongesichi ngeni Setan. Chechemeni Kraist a erenikich pwe fitemon ekkewe masta sia ngenir iteiten ran? Ruemon masta. Kot, iwe Setan. Nge Kraist a erenikich nge ese tufich pwe sipwe angang ngeni ruemon. Sipwe chok finata ewe emon pwe sipwe tongei, sipwe aleasochisi, nge sipwe peitano ewe emon. Sise tongeni ach sipwe tongrikirik non ach manauen souneng. Kot ikenai, Setan nesor, Kot pwan non, pwan Setan non ena. Pun sipwe sapengau ren. Pwe ika sia sopweno non ach finata Setan pwe nouch masta, iwe sia sapengau. Iwe pwan eniwini sia aporausa me ngenikich me mwan. Nge mei chok wor nouch, ruemon nouch master non manauach. Kot, Setan. Kot ewe a tongeikich, ewe a fangeno noun we anaemon Jises Kraist fan iten ach tipis. Pwe Kot a mochen epwe omusano ach tipis, pwe sipwe tolong non ewe manau esemuch. Setan i ewe a maruo ngenikich, i chon oputakich. Setan a mochen pwe sipwe fiti non ewe riaffou. Setan a mochen sipwe poutino non mano. Iwe, ina pun finata ikenai ion kopwe angang ngeni ren ekkei ruemon master, Kot ika Setan. Ruemon master, iwe a pwan wor chok ru nenier. Nang, iwe ia we? Non ewe tin. Ewer, mei pung pwe Setan i koten ei fonufan non ei fansoun. Nge Paipel a poraus ngenikich ruemon master, ru nenier, ewe emon nenien nang, nge ewe emon epwe nenien epwe non ewe ekkei esemuch. Iwe, pwan ru ener, ika ru an, ra pwan nemeni. Ewe an mi chokis, pwan ewe an mi chonap. Ru chok an, pun ruemon chok master. Pwan ru chok neni ekkewe an epwe aneno ngeni. Ewe an chonap a mecheres chommong chon repwe fetal won, nge a aneno ngeni mano. Era pwe unusen fonufan epwe tapweno mwirin ewe manmocho. Unusen fonufan epwe feilo won ewe an mi chonap. Kinisou pwe a pwan ewe ukutiwen afanafanach non ei fansoun. Ua fakkun anean pwe en mi fakkun bless ren kapasen Kot mi tour non ei fansoun. Kot epwe efeiochuk, Kot epwe nonnom, sipwe pwan chu sefan. Kinisou ren om ausening ngeni Pwipwi Souneng Radio. Itei, itei. Non fansoun ekiekietin, repwe kusun netipen, a tipis a nene, iwa weires. Ai Samon anisiei, ua sinei ngonuk. Ai Samon anisiei seni tipis. Non fansoun ekiekietin, repwe kusun netipen, a tipis a nene, iwa weires. Ai Samon anisiei, ua sinei ngonuk. Ai Samon anisiei seni tipis. Amen. chok ai we aningaseno. O, ai Samon, kosap nikitiei. Pun ngang mi kan atum ren ai kei souneng, tipis mi chommong ra kan souniei. Kose mochen anisiei non ei riaffou, pun en chok, fokkun en chok, en chok ai we aningaseno. O, ai Samon, kosap nikitiei. Pun ngang mi kan atum ren souneng ai kei, tipis mi chommong ra kan souniei. Kose mochen anisiei non ei riaffou, pun en chok, fokkun en chok, en chok ai we aningaseno. You're listening to KICH 630 AM, Agana, Guam. Iei ach ewe program Annean Kapasen Kot. Sipwene pwan monnota ach sipwene annea ngenikich nouch ewe Paipen. Sia mochen pwe sipwe anneani Paipen seni nepoputan ewe puken Genesis tori nesoponon ewe puken Pwarata. Ach anean pwe ach anneani kapasen Kot epwe fakkun sopweno me efeiochukich non ach kakkaeo an kapas. Kose mochen pwe ka pwan sopweno me fifiti ach ei program Annean Kapasen Kot, ewe Paipen. Exodus sopun 11. Ewe neni itan Debora. Ekkewe aramas ra poputa ne pweni ewe Samon ren ar kewe weires. Nupwen ewe Samon a rong, a song o a tinatiw ekkei won ekkewe aramas. A ngeteta neir o kenono esop ewe neni. Ekkewe aramas ra tingor ngeni Moses pwe epwe anisir, iwe a iotek ngeni ewe Samon o ewe ekkei a kouno. Iwe ewe neni a iteni Debora pokiten ewe ekkei seni ewe Samon a ngeteta neir ikewe ie. Moses a finata fik souemwen. A wor ekkoch chon ekis ra fiti ekkewe chon Israel me sai. Ra fakkun mochen ochoch fituk. Iwe ekkewe chon Israel ra pwan fitir ne kapas chommong. Aweita sia fen ochoch fituk? Non Isip sia kan mo ik ukukun ach mochen, nge sise pwan kamo. Ami mi chechemeni ach ochoch kuri, senia, lek, anion me niniku, nge iei sia apwangapwang. Ese chuen wor met sipwe mongo, pwe ewe chok mana sia ei iteiten ran. Mana a usun chok kukkun foun ira, anuon mi onopoch. Ewe mana a morotiw non ewe neni nepwin nupwen ewe ounenipwin a pwan morotiw. Sorotan ewe soran ekkewe aramas repwe fein fetan o ion fengeni. Ra pwoni pwe epwe winiti pinawa. Iwe ra kuku non konik ra fori keik mi chachek. Nennan a usun chok pinawa mi um mi nofit ngeni oinen onif. Moses a rong an ekkewe aramas meinisin kapas chommong nupwen ra ukufetan non eu neni eu mwich pen asamen wer kewe tento. Moses a netipechou pokiten ewe Samon a song ngenir. Iwe a apasa ngeni ewe Samon, Pwata ka eweiresiei? Pwata kose pwapwarei? Pwata ka ewisa ngeniei pwe upwe tutumunu ekkewe aramas meinisin? Ngang use forireta are opureti, pwe ka ereniei pwe upwe tumunur usun chok emon chon tumunu monukon o omochur non pei usun ita nge ir monukon tori ewe fonu ka pwon ngenir ar kewe neo. Iwe upwe tongeni angei meia o char fituk pwe epwe naf ngeni ei ukukun aramas ra chok ngunungun o titingor uchar fituk. Use tongeni anaemon ne tutumunu ei ukukun aramas, a fokkun weires ngeniei. Ika epwe iei usun napanapom ngeniei, mi och kopwe fen nieino, pun usap chiwen mefi om eriaffou. Ewe Samon a apasa ngeni Moses, Kopwe wichafengeni fik mwan mi wor sufonur ra tongeni souemwenini ekkewe aramas, Kopwe emweni reto rei ren ewe tento o urenir pwe repwe uta unukun. Upwe feitiw o kapas ngonuk me ikewe oupwe angei och Ngun ewe o ua fang ngonuk oupwe ngenir, iwe repwe tongeni anisuk ne tutumunu ekkewe aramas o kosap chiwen akkanaemon ne tutumunur. Iwe kopwe ureni ekkewe aramas, oupwe enimochukemi ngeni nesor pwe upwe ochoch fituk. Ewe Samon a fen rong ami ngunungun me ami anean pwe oua mochen ochoch fituk. Pwan ami apasa pwe oua fokkun kinamwe me non Isip. Iei ewe Samon epwe ngenikemi fituk. Iwe oupwe ne ochoch. Oupwe ochoch fituk, nge esap chok eu are ru ran, are nimu, are 10, are 20 ran. Nge non unusen ewe maram tori an epwe tou me non senikemi me ami semwen ren. Epwe fis ei sokkun pokiten oua ponuku ewe Samon mi nom remi, oua pweni pwe ouse mochen tou seni Isip. Moses a apasa ngeni ewe Samon, Ngang ua emweni 100,000 aramas, nge ifa usun ka apasa pwe kopwe ngenir fituk epwe naf ngeni ei maram? Epwe naf kou me sip repwe ninnino pwe repwe mot ren? Epwe naf ngenir ikenen nematau meinisin? Ewe Samon a ponueni, Mi wor ukukun ai manaman, iei oupwe ne kuna ika met ua fen apasa epwe fis are esap fis. Iwe Moses a feino o ureni ekkewe aramas met ewe Samon a fen apasa. A wichafengeni fik souemwen o anomuretiw unukun ewe tento. Iwe ewe Samon a feitiw non ewe kuchu o a kapas ngenir. A angei och ewe Ngun a fen ngeni Moses o a ngeni ekkewe fik souemwen. Nupwen ewe Ngun a feitiw wor, ra poputa ne osuni usun chok ekkewe soufos. Nge non ekis chok fansoun, ruemon nein ekkewe fik souemwen, Eldat me Medad, ra chok nom non ewe neni, rese pwan feino ren ewe tento. Ewe Ngun a feitiw wor non ewe neni, iwe ra pwan poputa ne osuni usun chok ekkewe soufos. Emon anuon a sano o a aporausa ngeni Moses met Eldat me Medad ra fori. Iwe Josua noun Nun ewe, ewe chon anisi Moses seni ne anuonun, a kapas ngeni Moses, Kopwe nukuretiw. Moses a ponueni, Ifa usun en mi ekieki met epwe och ngeniei? Ua anean pwe ewe Samon epwe ngeni noun kewe aramas mettoch meinisin. Iwe a awora ngenir pwe repwe osuni usun chok ekkewe soufos. Iwe Moses me ekkewe fik souemwenin Israel ra niwinsefanino ngeni ewe neni. Ewe Samon a tinano ekkewe kuan. Ewe Samon a mwitir tinato och asapwan o ekkewe kuan ra fitato seni nematau. Ra as fetan 3 fit tekian seni ewe pwun, ra sotiw non ewe neni pwan ukukun ewe neni meinisin. Iwe unusen ewe ran me ewe pwin pwan sorotan ekkewe aramas ra chok aneangang ne sup ekkewe kuan. Esor emon a kisi seni nime puso me apan. Ra apaser won ewe pwun non unusen ewe neni. Nupwen ir mi chiwen watte och ar fituk, ewe Samon a song ren ekkewe aramas o a awora ngenir och matter. Ra ita ngeni ewe neni Kiprot Hatafa, are peiasen ekkewe mi tipemong. Pun ikewe ra peiaseni ekkewe aramas ra tipemong won fituk. Seni ikewe ekkewe aramas ra feino ngeni Haserot, ikewe ra fori. Exodus sopun 12. Miriam a kuna riaffou. Moses a punueni emon fin Kus. Iwe Miriam me Aaron ra isita i. Ra apasa, Met, ewe Samon a chok kapas ngeni Moses, nge ese pwan kapas ngenikich? Ewe Samon a rong met ra apasa. Moses a fokkun tipetekison nap seni aramas meinisin won fonufan. Mwirin chok ewe Samon a ureni Moses, Aaron me Miriam, ua mochen ami me unumon oupwe feino ngeni imwen ewe tento. Ra feino, iwe ewe Samon a feitiw won och kuchu non napanapen efochur, o uta me mwer asamen ewe tento, o a koko, Aaron, Miriam. Kewe ruemon ra feino mwen. Iei oupwe ausening ngeni met upwe apasa. Nupwen a wor soufos neimi, ua pwisin pwa ngenir non ekkoch napanap, o ua kapas ngenir non tan. Mi sokkono nupwen ua kapas ngeni nei na chon angang Moses. Ua seikata pwe i epwe ne nemeni nei kewe aramasen Israel meinisin. Iwe ua kapas ngeni non am nennefengen, mi fatoch met ua ureni. Nge use kapas ngeni non monomon. A fen kuna napanapei. Pwata oua tongeni kapas mi ngau fan asesin nei ewe chon angang Moses? Ewe Samon a song ngenir. Iwe, nupwen a feino senir, ewe kuchu a pwan su seni ewe tento. Unusen inisin Miriam a mwitir ponuono ewe semwenin keinapan, o a fokkun pwecheno. Nupwen Aaron a nengeni neminewe, a kuna pwe unusen inisin a uri ewe semwenin keinapan. Iwe a ureni Moses, Kose mochen kosap eriaffoukem pokiten ren am tiparoch me fori tipis. Kosap mut ngeni neminewe epwe usun chok emon a uputiw nge mi ma ese unus inisin. Iwe Moses a kokkota ren ewe Samon, Maing Kot, kopwe echikara neminei. Ewe Samon a ponueni, Ika saman ewe a atufa won mesan epwe sau non fisu ran, iwe kopwe atou neminewe seni ewe neni non fisu ran, o mwirin epwe tongeni niwinsefanino non ewe neni. Miriam a tou seni ewe neni non fisu ran, iwe ekkewe aramas rese mokut seni ewe neni tori an neminewe a niwinsefanito. Iwe ra feino seni Asarot o forata nenier non ewe fonupon itan Paran. Kinisou ren om sopweno me fitikich ach anneani kapasen Kot. Amo ita pwe ach annea ikenai epwe fakkun pwan anapano ach sisinei an Kot kapas me pwan apochokunano nefinach fengen me ach Samon. Kot epwe sopweno me efeiochuk. Kot epwe pwarakem. Kinisou chapur, sipwe pwan chufengen sefan. Koiki Production. Yeah. Kapong seni Onoretu, era pwe ngeni serafo non Edinburgh Church. Sipwe tumunu manauach seni pwapwan fonufan ngeni manau murinno. Pun ina ewe manau ach Samon Jises Kraist, a mochen sipwe manaueni. Sipwe tumunu manauach seni pwapwan fonufan ngeni manau murinno. Pun ina ewe manau ach Samon Jises Kraist, a mochen sipwe manaueni. Sipwe omw fochofoch. Ran allim, ngang Masao Ruta seni Sinaniakua. Iei en mi rongorong ngeni family friendly pwipwi Souleng Radio. Have a day. Iei ach we program Nata ngeni Jises. Me non ei puk sia kaeo usun ewe tong an Kot ngeni kich aramasen fonufan. A aiti ngeni kich pwe ekkewe mettoch mei ningoch ra ereni kich pwe Kot mei tongei kich. A pwan aiti ngeni kich usun epwe pwan souneng ach sipwe fetan ngeni Jises. Kose mochen sopweno me fiti kich Nata ngeni Jises. Unusen ei fonufan a riaffou pun aramas ra anneasonap ngeni Kot. Nang mi pwisin pwan mefi met ei mi fis. Iwe Kraist a mano won Calvary pokiten aramas ra atai ewe annuk mi pin. Ina pun sisap ekieki pwe tipis och mettoch mi kukkun. Iteiten tipis sia fori, pwan iteiten ach kun seni an Kot tong, a apochokunano netipach non nimengawen tipis. A pwan emwenikich ach sipwe finata minne mi ngau ika mi mwan. Tipis a pwan fori ach sisap weweiti an Kot we tong. Tipis a fori ach sisap mochen anneasochis, ach sisap fangeta manauach ngeni ewe Ngun mi Fel. Chommong aramas mi sinei pwe ir mi fofori minne mi mwan, nge rese mochen siwini manauer. Ra nuku pwe ra tongeni siwini manauer, inet chok ra mochen. Ra nuku pwe inamwo ika ra sopweno ne kun seni Kot fan chommong, nge ir mi chiwen chok tufichin rongorong an Kot we kokkon umoumoch. Chommong aramas ra tapweno mwirin Setan, nge ra akkota pwe repwe mwittir kun ngeni Kot ika och mettoch mi ngau a fis ngenir. Nge ese mecheres ach sipwe fori ei sokkun. Pokiten tipis a ekkesiwini an aramas mochen me an ereni. Mwirin an tipis a founo ika fisino non manauen emon aramas, ekkoch chok aramas ra chiwen mochen repwe usun chok Jises non manauer. Ika mo eu mettoch mi mwan non manauach, ika eu mochen mi fokkun tipis sisap fangetani, epwe aukono an manamanen ewe kapasen Kot epwe ekkesiwini manauach. Iteiten fansoun sia fangeta manauach ngeni Setan, sia anapano ach kun seni Kot. Ewe aramas ese ausening ngeni ika ese anneasochis ngeni an Kot kapas, a pwisin kini met a pwisin finata. Non Paipen, sia anneani an Solomon ourour mi mirit ika an esinesin me mi eniweni usun ach sisap kan ngeni minne mi ngau. A makkei, an ewe aramas mi ngau fofforungau, ra pwisin otupui o a non pwisin an tipis. Proverbs sopun 5 wokisin 22. Jises a monneta an epwe angasakich seni tipis. Nge ese uwesi ika echiwa ngenikich ach sipwe ukuno ne tipis o finata minne i a mochen. Ika sise mochen ngaseno, ika sise etiwa an tong, nge met epwe pwan fori? Sia pwisin nikicheno ren ach kun seni an ewe tong. Paul a makkei, oupwe ausening. Iei ewe fansoun sipwe angei an Kot umoumoch. Ikenai iei ewe ran sipwe manau. Ika oupwe rongorong mongungun Kot ikenai, ousap nukumach ngeni. 2 Korint sopun 6 wokisin 2, pwan Ipru sopun 3 wokisin 7 ngeni 8. Kot a apasa pwe aramas ra nennengeni napanapen mesen emon, nge ngang ua nennengeni nenuken aramas. 1 Samuel wokisin 16 wokisin 7. Ina mo ika netipach mi uren pwapwa me riaffou, nge napengeni mi chok wor nimengau me chofona non. Nge Kot a sinei met ach mochen. A pwan sinei met sia mochen fori. Sipwe feino ren fan ach kewe tikipwunun tipis o suki manauach ngeni i, ewe mi kuna mettoch meinisin. Sipwe apasa usun met Tafit a apasa, Ai Kot, kopwe etitinai o sinei netipei. Kopwe sotuniei o sinei ai ekiek. Kopwe pi ika mi wor och mi ingau non manauei, nge kopwe emweniei won ewe an esemuch. Kon Fen sopun 139, wokisin 23 ngeni 24. Chommong kich sia etiwa Kot ren chok ach ekiek, nge non netipach ese siwin. Sipwe iotek, Ai Kot, kopwe fori non ngang eu nenuk mi nimoch, o fangenong non ngang eu ngun mi fo o pos. Kon Fen 51 wokisin 10. Sipwe wenechar ngeni pwisin kich. Sipwe pwan fokkun wenechar non ei angangen etiwa Kraist non netipach. Usun ita nge manauach mi nom non watten osukosuk ika feiengau. Iei eu etipeeu fengen nefinach me Kot sipwe fori seni ikenai tori feinfeino. Nukuk ese fiti foffor, ese amanauakich. Sipwe kaeo ngeni kapasen Kot o iotek. An kapas a aiti ngenikich usun an Kot kewe annuk. A aporausa ngenikich usun manauen Jises O ifa usun ach sipwe pin non manauach? Oupwe pwan achocho ngeni ami oupwe manaueni eu manau mi pin, pun esap wor emon epwe kuna ach Samon are esap pin. Ipru sopun 12, wokisin 14. An Kot kapas a fori ach sipwe mefi ukukun ngawen tipis, o a pwari ngenikich ifa usun ach sipwe manau. Sipwe ausening ngeni o apwonueta, pun Kot a wisen kakapas ngenikich. Nupwen sia kuna ifa ukukun ngawen tipis, sia pwan kuna pwisin nonnomun manauach. Nge sisap nikitano ach nukunuk o apwangapwangano ika patapatano non manauach. Jises a feito pwe epwe amanaua chon tipis. Ese namot ach sipwe achocho ngeni ne fori met Kot epwe chiechi ngenikich ren. Ese pwan namot ach sipwe fori met epwe tongei kich ren, pwe Kot a fen tongei kich o a achasefani chon fonufan ngeni pwisin i. Oruen Korint sopun 5 wokisin 19. Kot a ourano netipen noun kewe aramas tipis ren pwisin an tong. I, Kot, a nikitu ngenikich ren ach kewe tipis me mwan nap seni samach kewe me inach me won ei fonufan. A mochen amanaua kich meinisin noun kewe. A kokkori ekkewe chon tipis me ekkewe chon poumwanino non pwetete me kinamwe ar repwe niwinto. Meinisin an Kot kewe pwon me an kewe esisin ra pwari ngenikich usun an ewe tong esemuch. Fan ekkoch, Setan a feito rech o a urenikich pwe kich chon tipis. Nge nupwen epwe feito, sipwe chok nennengeni ewe Chon Amanau o kapas usun an manaman me an angangoch. Non ach afota mesach won Jises, iwe i epwe anisikich. Sipwe ureni Setan pwe kich mi sinei pwe kich chon tipis. Nge Kraist Jises a feito non ei fonufan pwe epwe amanaua chon tipis. 1 Timoti sopun 1, wokisin 15. Sia manau ren an ewe tong mi unusoch. Jises a kapas eis ngeni Simon usun ekkewe ruemon mwan mi wor ar niwinimang moni. Emon a niwinimang moni seni ewe masta nge ese kon watte. Ewe emon a niwinimang moni nge mi fokkun watte. Ewe masta a amusono me ruemon. Iwe Jises a eisini Simon, ion nein kei mwan upwe kon tongei, ika epwe kon tongei an we masta? Simon a apasa, ua ekieki pwe ewe emon a kon watte an niwinimang a amusono. Luk sopun 7 wokisin 43. Kich sia chon tipis. Nge Jises a mano pwe sipwe musono seni ach tipis. An ewe asor ese kamo, a fokkun nafoch. A pwan nunu seni an epwe moni ach kewe tipis meinisin. Ekkewe a kon watte ar tipis mi musono, repwe kon tongei Jises. Repwe kon arap ngeni Jises non nang. O repwe mwareiti ren an we tong mi fokkun napanap me an ewe asor ese wor ukukun ach sipwe awewe. Nupwen sia fokkun fatafatoch ren ach weweiti ewe tongen Kot, sia fokkun pwan fatafatoch ne kuna ukukun ngawen tipis. Nupwen sia kuna towawen an eitieti poun, o ren an epwe attapakich o amanauakich, netipach a kinamwe o pweteteno. Pwan nupwen sia weweiti usun an Jises we asor, iwe sia ennetin niamam ren ach kewe tipis, o netipach a uren tong ngeni Jises. Kinisou chapur ren om nikitu ne fifiti annean nouch ei puk Nata ngeni Jises. Sia fokkun annean pwe epwe apochokuna om ekiek om kopwe tapweno mwirin Jises. Kot epwe afeiochuk, sipwap pwan chusefan. Kone pwan nonnom. unusen ach fansoun non iotek. I chok a tongeni anisuk ren om osochou ngeni met mi awewesi ngonuk, i epwe wisen anisi ngonuk ngeni Jises unusen ach fansoun non iotek. Ngeni Jises unusen ach fansoun non iotek. I chok a tongeni anisuk ren om osochou ngeni met mi awewesi ngonuk, i epwe wisen anisi ngonuk ngeni Jises unusen om fansoun non iotek. Ua chensi ei pekion met epwe fis won ei an. Ika epwe chommong weires ngeni Jises unusen ach fansoun non iotek. Ngeni Jises unusen ach fansoun non iotek. I chok a tongeni anisuk ren om osochou ngeni met mi awewesi ngonuk, i epwe wisen anisi ngonuk ngeni Jises unusen om fansoun non iotek. Ngeni Jises unusen om fansoun non iotek. Pun i chok a tongeni anisuk ren om osochou ngeni met mi awewesi ngonuk, i epwe wisen anisi ngonuk ngeni Jises unusen ach fansoun non iotek. Forgiveness, yeah, forgiveness. Oh, forgiveness, yeah, forgiveness. Forgiveness, yeah, forgiveness. Oh, forgiveness, yeah, forgiveness. Netipei kosap atupu akkaresongeno weires, riaffou. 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 Ua